بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хаттар-жоп аьлла йолу вай эфир дӀайолош ю. ТӀаккха ира хаттар-жоп вай Telegram чохь, YouTube чохь хьалатина ю. ТӀаккха хаттарш вай ма-хаари. Вай Telegram чу окху хьехамаш аьлла йолу канал тӀе а таӀийна, цу тӀе директ чу хӀинца со чувоьлла волу хьехамаш аьлла йолу оцу канал тӀе а таӀийна, цу чу директ чу язо йиш ю. Цул тӀаьхьа YouTube чохь а, хӀун цунах аьлла хаттарш хилахь, YouTube чохь, иншааллахӀ, вай жоп лур ду. Ер вай эфира вай дагадоккхуш, хӀора кӀирнахьа вай шинара дийнахь хуьлуш йолу нохчийн маттахь эфир ю. Ткъа тахана вайн ма-хаари хӀинца вай дуккха йоцуш хаам бира, мархи бутт чубаьлла аьлла, мархи бутт тӀекхаьчна аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна массарна а беркате бойла ер, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай кху бутт чохь сийлахь волчу АллахӀ Дала къинхетам бина, къиношна гечдина, сийлахь Ӏибадат дина, кху чуьра арадовлар а лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала беркат бойла кхин бутт бусулбачу нахана. ТӀаккха вайн ма-хаари, мархи бутт беттаза гарца тӀекхаьчна лоруш бу. ТӀаккха мархи бутт, масалан, и дуьххьара беттаза гама гиннехьа, хӀинца тахана ду-кх иза. МеркӀаш ламаз хан тӀекхачале гуш бу и беттаза дукхачу хьолахь цхьа ах сахьт дисинчу хенахь. ТӀаккха и тӀекхаьчча, и беттаза гама гиннехь мархи бутт тӀекхаьчна лоруш бу. Мархи бутт тӀекхаьчна лоруш бу. Ткъа мархи бутт, масалан, хӀинца, ер хӀинца мархи дуьххьара буьйса ю-кх ер, хӀинца ас къамел до буьйса, меркӀаш ламаз дина ас, ер буьйса, ер шинара буьйса, ер кхара буьйса ю-кх ер. Ер мархи бутт чубеана лоруш бу. Тахана терхьа а ду вайн ма-хаари, тахана дуьххьара терхьа ду. ХӀунда аьлча вай динехьа меркӀаш ламаз динчул тӀаьхьа ди долалуш ду. То есть буьйса йолалуш ю, и буьйса динел хьалхо хуьлуш ю вай динехь. ХӀинца муха хила, керстанийн буьйсанна 12 даьлча ди долало-кх, буьйсанна 12 даьлча ди долало церан, а вай меркӀаш ламаз дича долало иза. ХӀинца меркӀаш ламаз ма динехь мархи бутт болабелча, ер буьйса мархи бутт дуьххьара буьйса ю-кх ер. Доцца дийча, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна беркате йойла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дӀабахана бетташкахь ца диннарг дан доьналла, ийман, тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамах ма дохийла вай окху баттахь. اللهم آمين. ТӀаккха вай эфир дӀайолийна лууш ю шуна. بارك الله فيكم. Ткъа шен хаттар дала лууш верг микрофон латийна вистхила йиш йолуш ю шуна. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Чечен, дика хезаш вац, ваций? Так, ну, а дика хезаш ма бу вроде бы. Вайла там яц, проверка связи YouTube чохь. ТӀаккха дӀайолор ю вай эфир, иншааллахӀ. Так, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ну, закати барам дӀадиллина долу ахчан мел бу боху, ровно 2,5% ду и закат. 2% дац закат, закат 2,5% ду. Закат 2,5% ду. ТӀаккха ахь дӀадиллина, масала, миллион рублей делахь, цу тӀе 25 тысяч рублей делчахьана волу-кх. بارك الله فيك, всё, ну, мегаш ду. ТӀаккха вай болх дӀаболор бу-кх, иншааллахӀ. Ахь вахьадиллина долу ахча дуй, цунна шо дала а деза, шо даьллачул тӀаьхьа, шо даьллачул тӀаьхьа цу тӀе 2,5% дӀаелчахьана ваьлла-кх. لا إله إلا الله. Так, ер эфир чу хӀинца хьехамаш аьлла, хьехамаш аьлла йолу YouTube, так, хьалатина. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Суна окху чохь хӀинца аша дайтина долу хаттарш дуй, хьехамаш аьлла директ, Telegram. Цу чуьра дерш ду шуна вай доьшур дерш. Ткъа цул кхул эфир яла хьалха де яздина дерш ас доьшуш дац шуна. Иштта хьал ду шуна, дуьхьанте. Так. Бисмиллах. Так, сухьура, мархи баттан, мархи батта хьакхалаш долу хаттарш толлур ду вай, хӀунда аьлча и марханаха дукхах долу хаттарш мархана гондахь хуьлу, тӀаккха шайн цу тӀе тӀетоха дӀатаккха шайн цхьа кхин ишкал елахь хьахдора-кх аша. Амма сухьура хьал ца гӀатталуш виснехь хӀун дан деза, масалан? Сухьура хьал ца гӀатталуш виснехь хӀун дан деза? Самаваьлла, Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа самаваьлла. Марха кхочуш хуьлий шен, йиъна а мелла а яцахь сухьуран, масалан. Сухьур ца еш йиснарг цунна гуттаре а. Ткъа иштта сухьур вайн ма хаарий, иза бехкам бац, мархан бехкам бац. Иза суннат ду, чӀагӀдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадисехь аьлла: «تسحروا فإن في السحور بركة». Сухьур еш хилалаш, Ӏуьркъхан йоӀам яр ду-кх, Ӏуьркъхан йоӀам яр ду, Ӏуьйра ламаз хан хилла цхьа ах сахьт хьалха дуьйна дӀа йолалуш ю сухьур хан. ТӀаккха жима хьалха хӀокху дан йиш йолуш ду сухьур. Масала, шен дӀавижа гӀерташ волахь. ТӀаккха сухьура Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «تسحروا» аьлла-кх вайга. Амар дина Делан Элчано, «فإن في السحور بركة». Сухьурехь беркат ду шуна. Ткъа хи малар хуьлийла, финик кхаллар хуьлийла, иза йоӀам яар хуьлийла, мел дерг цу юкъе догӀуш ду. Цо хи мелча сухьур лоруш ю. Ӏуьйра ламаз хан хилла, цо хи мелча иза сухьур йина лоруш ду. Иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату, чӀагӀдина деана, иза деана суннат ду, иза тӀаьхьатоттуш хилла Делан Элчано. Сухьур тӀаьхьататтари, ифтар хьалха яккхари, ифтар юхататтари, шен хеннахь яри. Иза суннат ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Коьртаниг хӀун ду? Ният хилла хилар ду цунна, сухьур я ца кхиавинехь, ният хилла хилар ду цунна, иза коьрта ду. ТӀаккха юха и марха доха ца дар ду цо. Марха доха ца дар ду цо. ТӀаккха сухьур ца ярх галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Тамам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Марха ца кхобуш Ӏайш болу нах муьлш бу, хьахдой ахь, юха и марха дузош мел хуьлу езар хьахден. Так. Марха ца кхобуш Ӏайш йолуш болу нах, иза хьахор ду вай, иза хеттарш юкъахь, дӀаяздина хеттарш юкъахь долуш ду сан иза. Цунна дӀа тӀетухур ду вай, иншааллахӀ. Хьан хаттар, баркалла фик. Абу Халид, ассаламу Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Сан шиъ дара хаттар, цхьа ламазах лаьцна, цхьа мархах лаьцна. Ламазах лаьцна хаттар муха ду, болх беш ву со, молханаш дӀасакхоьхьуш ду машенахь, аптекаш. ТӀаккха йоккха машен ю соьгахь, тӀаккха и багажник чохь и корта тхо. ХӀокху сан дӀа. Иштта тхо ламаз дан мегаш дуй, дехха ца хуьлу сан вахта, корта вахта. ХӀан, хьайн машен чохь до ламаз дой, трафик чохь? Вуьшта дукхо долу хьолехь, цига фирма чохь до аса ламаз, сан картон тосий. Хьо дӀагӀотталуш вуй хьо цу чу? ДӀагӀотталуш вуй хьо цу чу? ДӀагӀотталуш ву, полный корта досу вахта. ХӀан, цхьа галдаьлла хӀума дац. Корта вахта хилар цхьа хӀума дац. Хьо дӀагӀотталуш, дегӀ дӀагӀотталуш хьоьга хилча корта вахта барх, цхьа галдаьлла хӀума дац. Коьртаниг ламазан бехкамашах бехкам бу иза лаьтташ хилар дуй. Ткъа хьо жима вахтаьӀна хиларх я корта вахтаьӀна бина хиларх галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. ТӀаккха марха, мудар сан хаттар, цхьа ваша олуш хилла, встретить деш марха буртан чохь примерно, шарикаш хуьлийла, светильникаш хуьлийла, уьш хьала ухкуш, встретить деш иштта мегаш дац олуш хеза, я бидӀат олуш хеза, шаьш цаьрца пулеги вац олуш, цунах лаьцна аьлла. Иза ас хьалха эфирехь жоп делира цу хаттаран, со гал ца ваьллехь, я гӀазкхи маттахь яр дага ца догӀу суна, нохчи маттахь яр дага ца догӀу суна. Ша иза деана дац, иза Хулейджу ма аллара, Делан Элчан сахьабашкара, ша Ӏийд ма дац, и мархи бутт Ӏийд дац. Мархи бутт ша Ӏибадат бутт бу, къахьегам бутт бу, джихад бутт бу, буьйса латто бутт бу. Иза Ӏийд дац иза. Сам по себе мархи бутт Ӏийд дац. ТӀаккха иштта берашна хуьлий, цхьа берашна дагадаккха, цхьа, масалан, цхьа царна, цхьа хӀун олу цунах, ала цаьрга тидам байта, уьш Ӏамада, царна цхьа хийцам беаний хаийта, иштта цхьа берашна, масалан, и лелош хилча галдаьлла хӀума дац иза. Амма хӀинца цхьа нахах тарбала гӀерташ, керстанах тарбала гӀерташ, кхечара лелош дерг леладан гӀерташ, ша, в общем, праздник ма дац и, мархи бутт праздник бац. Мархи бутт Ӏибадат бутт бу. Цундела Ӏибадат тӀе тидам бан беза. Муххале, даже цхьаболу Ӏеламнаха межиг чохь, масалан, хӀуманаш леладара лар тӀехь дац, цундела цо тидам дӀа а озабо, тӀаккха ламаз деш волу сагана новкъарло а йо, тӀаккха цундела и хӀуманаш ца леладара гӀуле ду, цхьа шеко йоцуш. ХӀунда аьлча и салафчуьнгара, и Делан Элчан сахьабашкара деана дац-кх иза, цара, масалан, мархин баттана чохь цхьа кечамаш беш, цхьа хӀуманаш хьалатуьйсуш, я, масалан, цхьа хӀуманаш леладора аьлла. Валлаху аӀлам. Амин, ва ийяка, баракаллаху фик. Масалан, марха, масалан, марха а долуша, ца ховша, шатацани йоаман цхьа дакъа легашка даханехь, проглотить динехь, гӀурд бинехь. ТӀаккха я, масалан, цергаш юкъера хьа а яьккхина, цхьа жижиг кусок, масалан, цо гӀурд бинехь. Марха духий баха. Хьажал, ша ца ховш динарг дуй, ца ховш дина долу хӀума вайн гечдеш ду, вайн ма хаарий. Ца ховш дина долу: «من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه», аьлла бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадиса: «فإنما أطعمه الله وسقاه». ТӀаккха шаьш виц а велла цхьаммо йоам юахь я хи молахь а, шайн марха дӀакхобийла аша боху, сийлахьчу АллахӀ Дала делла совгӀат ду шуна иза. То есть и йоамий, и хия. ТӀаккха ца ховш динарг, цхьа вицвелла динарг, ца ховш динарг иза Дала гечдеш ду вайн. Амма ша, масалан, дӀакхосса йиш а йолуш, или цхьа кӀеззиг долуш долу хӀума дуй, масалан, гуш яц иза цхьа суьрке хӀуманаш ю-кх уьш, масалан, багахь йисана цхьа йоаман дакъа, иза чу гӀиттарх галдаьлла хӀума дац. Амма хӀинца билггал хьаеккхина цхьа дакъа ду, цхьа кусок ю, масалан, жижиге кусок ю, иза хьаеккхина, дӀакхосса йиш йолуш цо къурд бича, шен чам болуш иза хиллехьа, то есть билггал хаалуш кусок иза хиллехьа, Ӏеламнаха дукхахболчара и марха дохадо цунна, хӀунда аьлча цо иза, цо кийра йоам яхийтина хаа хууш. Кийра йоам яхийтина цо хаалуш йолуша, чам болуш йолла, цо дӀакхосса йиш йолушехьа, цо кийра яхийтича. Цундела марха доьхна хир ду. Амма цхьа ца ховш яханарг я кӀеззиг йолуш йолу хӀума, я цхьа незначительный эр ду-кх вай, цхьа микро, цхьа частица, я вицвелла, къурд бинехьа а, цунна марха кхочуш хир ду, валлаху аӀлам. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. В Узбекистан. С наступлением, بارك الله فيك. Тебя тоже, بارك الله فيك، أخي. Так, бусалба сага, марха долуш болх беш, хала болх беш валехь, масалан. Хала болх беш иза валехьа, масалан, дӀа чекх ца валло-кх иза, дийне ца валло-кх, суьйрене ца валло-кх иза, масалан. Иштта хьолехьа, то есть хала болх беш хилча, марха дохадан йиш юй цунна боху, шен мархи бутт дӀабаьлча дӀа меттахӀоттор долуш. Бакъдерг аьлча, масалан, болх беш волу сага Дала, масалан, вай хӀинца хьахда лерина долу аят чохь: «فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر», аьлла Дала. Шаьш цомгуш далехь нагахь санна, цомгуш хила диснехь, я шу новкъахь долуш диснехьа, мархи бутт дӀабаьлча тӀекхаба йиш ю шуна боху Дела, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. Кхузахь хьахбина болу нах цомгуш нах бу, тӀаккха новкъахь болу нах бу. Уьш ша сийлахьчу АллахӀ Дала билгалбаьхна нах бу, иза марха ца кхаба йиш ю церан аьлла. Амма балхахь волуш волу саг хьахийна вац, я цхьа хала болх беш волу саг хьахийна вац. Ткъа цунаха, масалан, болх шен хала балехь а, марха лаца а ца лоцуш, илла-билла цунна балха ваха йиш яц, хӀунда аьлча марха лаца дезаш ду цо. Ткъа марха лаьцначул тӀаьхьа, масалан, марха лаьцначул тӀаьхьа фарз ма дай иза. ТӀаккха цуьнга, масалан, дийнахьа ву хуьлу-кх цунна, масалан, цхьа истощение хуьлу цунна, я цхьа слабость, без сознания вужу иза, я бакъволу а цхьа могушаллан цхьа зе хилла йиш йолуш цхьа хӀума далехь, масалан. Иштта меттехьа цунна хьадаста йиш ю иза. Шен чекх ца валло-кх иза, хьадаста йиш ю цунна, иза хьадестинчул тӀаьхьа шен тӀекхобур цомгуш волуш саг санна. Амма, масалан, цхьа дискомфорт хирий, цхьа муха цунах цхьа хала хир дарий, кӀадвала мегий аьлла, иштта хӀуманна тӀехула марха хьадаста йиш йолуш дац. Цунаха цо хӀун дан деза, шен болх дӀататта, хьататта, суьйренга баккха. Телефон чохь нийсонан звук дӀаялийра маьцо. ХӀаъ, мегар ду хьуна. Шахмат игра дац, примерно, масала, чохь жима ши ваша ву, чохь шаьш ловзар мегаш дуй шахмат игра? Да, шахматаш хьокъехь Ӏелимашна юкъахь къовсам бу, тӀаккха цхьаболу сахьабаша а магош ца хилла иза, Ӏелига, радияллаху Ӏанху, деана цу хьокъехь. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимашна нежелательно ду олу иза. Иза муха дича, цо цхьа хан йойуш, я ахча юкъе дуьллуш, я фарзанаш кӀел дуьтуш цо делахь, иза илла-билла мегаш дац. Вуьшта, я ахча дуьллуш а дац, фарзанаш кӀел дуьтуш дац, наггахь хуьлу, как увлечение, игра санна хир ду-кх иза. Аса азарт муха дича, я ма язи цу юкъахь, картанаш юкъахь санна, тӀекхечанахь санна. Цунах цхьаболчара нарча царна сравнить йина, цхьаболу сахьабаш, табиӀинаш нарча царна сравнить йина, цу хенахь йолуш хилла бах и шахматаш тоже. Да, цунах цхьаболу Ӏелимашна нежелательно ю аьлла иза. ТӀаккха цунах муха дича ларвалар гӀоле ду, цунах цхьа необходимость яц, а так уьш цхьа билггал хьарам ду аьлла хадо йиш яц цигахь. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Марха лаьцна хаттар дара сан, хаттар дан мегар дарий? Мегар ду хьуна. Масала, со буьйсанна сменашкахь болх беш ву, тӀаккха исс даллалц Ӏуьйранна. Сарахь дӀавоьду, Ӏуьйранна исс даллалц. ТӀаккха дийнахь вижина ца Ӏийча, хӀокху ца волу со. Рамазанан сан волу со бакъдерг дийцича. Вуьшта дийнахь сарралц вижина Ӏийш волу, чтоб смена Ӏийца юкъа буьйсанна. Тамам. Иштта марханаш кхабар мегар ду аьлла хетий? Мегар ду дера, хӀун ду цигахь ца мага? Марха ахьа, масалан, хьайн Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаччалц ахьа марха лоцуш хилча, масалан, хьайн сухьуре аьтто бу хьан балха валахь. Хьан чу ма веана, хьан дӀавуьжур ву, хьайн суьйре кхаччалц, масалан, я малхбуза ламаз, я мергаш ламаз кхаччалц, хьан наб еш хьал далахь, тӀе дийнахь наб еш хьал далахь, цхьа галдаьлла хӀума дац, хьан марха ахьа наб бича, муха олу цунах ала, хьуна цхьа къа долуш я ца мегаш хӀума ма дац, и марха долчохь наб йиш йолуш ду. Цхьа шеко яц, цхьа совнах тӀех сов, цхьа хуьлий цхьа дина, и ди дӀадаллалц цхьа наб еш, цхьа хӀуманаш ца лелийча гӀоле ду, хӀунда аьлча марха йоӀ-ма саца а йина, сема а волуша кхобуш ма ду иза дукхачу хьолахь. То есть дийнахь наб еш, буьйсанна йоӀ-маш юуша, цхьа долу адамийн вообще хаалур дац иза. Цундела ша цхьа наб ярх цхьа галдаьлла хӀума дац, я къа долуш хӀума дац. Ял хьокъехь цунна, ял кӀезго хир ю, яц аьлча, Аллаху аӀлам, цунна шен цхьа ша харжа а хоржуш цо и лелош делахь, ял кӀезго хир ю, цхьа шеко йоцуш. Амма шен болх, буьйсанна болх хилча, цигахь цхьа абсолютно ала хӀума дац, я Аллаху аӀлам. Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда, баракаллаху фик. Мархин баттахь сериалаш хьоьжуш бу цхьаболу нах. ТӀаккха телефон чохь бехи сериалаш хьоьжуш, но марха кхобуш а хуьлуш хан йойуш, якобы. ТӀаккха цу марханна ял кӀезиг йой боху. ХӀаъ, тахана дуьххьара мархин бутт буьйса ю-кх вайн тахана. Ас жима хьалхе дийцира и, Султан. Мархан тахана дуьххьара буьйса ю, ткъа тахана терхьа а ду, кхана марха кхаба а деза. Иштта хьал ду хьуна. ТӀаккха вай хаттар муха дара? А сериалаш хьийзар. Муха дийча цхьа шеко яц, сериалаш хьийзарий, телефон чохь вагӀарий, иза лартӀехь хӀума дац иза. ХӀунда аьлча сериалаша, уьш муххале я цхьа фасикъаш хуьлу уьш, бразильский, там, индийский, турецкий, хӀу ю уьш. ТӀаккха цхьадолу адамаш, аш тидам бинехь, даже бусулба пачхьалкхаш Ӏаш болчу махкахь, Ӏарбо махкашкахь Ӏаш болчу нахана хаьа иза, и сериалаш запустить йо-кх цара мархин баттахь, аш тидам бинехь, именно мархин баттахь. Мел долу къам бусулба а долуш ахьа, сериалаш запустить йо. Ӏуьйранна, суьйранна, мергаш ламаз далла, динчул тӀаьхьа тера дечу хенахь, Ӏуркхаш хенахь, массо а хенахь сериалаш хуьлу болх беш. Египетехь, кхечанхьа, масала. Иза шайтӀано беш болх бу, иза шайтӀан лай буй, шайтӀан дӀадиркан дара церан лай ма буй болх беш. Цунаха иза лартӀехь дац иза. ЛартӀехь цхьа шеко яц. Иза лар тӀехь дац, иза мухӀли цу чохь музыкаш хуьлу, боьхаллаш хуьлу, зударий хуьлу, Ӏовраташ хуьлу и так далее. Цундела бусулба сага иштта дӀадахьа дезаш вац шен денош. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام, хӀун бо Дала, لعلكم تتقون. Ша шун марха фарз а дина тӀедиллина шун, لعلكم تتقون. Шу Делах кхерар дацара техьа, Далла герга гӀур дацара техьа. И ша марха кхабар ду, и марха кхабар ву, и муха оцу нах ала, адам дац, жим меттадала доккху цо. ЦӀий жим меллаш долу, шайтӀано болх ца бо, шайтӀанаш дӀадоьргу. Хьуна цхьа новкъарло еш долу хӀума дуй, дӀа а доккхий, мухӀли хьо цхьа иймане вайта некъ бу иза. Хьо ваха а вахана, ахь, масалан, хьо сериалаш хьоьжуш хилча, я хьайн хан йоьуш хилча, я хьарам хӀуманаш лелош хилча, иза марханах хьакхалуш цхьа хӀума дац. ХӀунда аьлча, من لم يدع قول الزور والعمل به, аьлла Делан Элчано. Аша боьхалла Ӏадда а ца йитахь, то есть боьхалла, боьха багале яр ду, иза Ӏадда а ца дитахь, я цуьнца еш йолу Ӏамал Ӏадда а ца, فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ цхьа а хьашт долуш вац шу мархангахь. Аша боьхалла Ӏадда ца йитахь, боьха мотт саца а ца бахь, аша шайн йоамах шу юхакхетар, я шу маларх юхакхетар, то есть хинах юхакхетар, АллахӀ цхьа а хьашт вац шуна. Шайн ницкъ ма бе, боху Делан Элчано. Шайн ницкъ ма бе, шаьш и марха кхаба ма дезаре кхобуш дацахь, Бухари чохь деана долу хьадисехь. رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع, боху Делан Элчано кхечу хьадисехь. Хила мега шуна цхьаболу нах оцу марханах мацалла йоцург цхьа а хӀума доцуш. То есть мацалла йоцург цхьа а ял йоцуш биса мега шуна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун бохург ду? Цо боьха чекхдаккха бохург ду иза. Цо боьха мотт лебеш, харц мотт лебеш, харц тешалш деш, боьхачу метте хьежа а хьоьжуш, цо и марха чекхдоккхахь, цунна мацалла бен хӀума кхочу. ХӀун бохург цунна? Фарз тӀерам дер ду цунна, амма ял ма хир яц цунна бохург ду иза. А цунах иштта вай тахана чекхъеккхича, марха иштта чекхдеккхича, цхьа шеко яц, ял дезго хир ю де, хир ю дера. Муха хир яц иза? Цундела марха Ӏибадат ду. Ткъа и Ӏибадат Ӏибадатехь чекхдаккха дезаш ду. Делах кхерарехь чекхдаккха дезаш, Далла герга вуьйш чекхдаккха дезаш ду иза. بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. У его брата был вопрос: если отец поссорился со свекровью, допустимо ли им договориться, что они не будут терпеливы до истечения 3 месяцев? Терпеливы до истечения 3 обязательных месяцев. Что это, интересно? عليكم السلام. Не понимаю вопрос. Иштта хьал ду. Абу Халид, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Муха ду хьал ду? الحمد لله، بارك الله فيك. وفيكم بارك الله. Абу Халид, хаттар дара сан, маьждиг чохь цхьа иштта ламаз деш чоь хуьлу-кх. Ша вообще маьждиг чу ю иза. ТӀаккха чоьхьа ма ваьллина тахьиятул масджид ахь, ши ракаӀат суннат ламаз дина. Юха ламаз обновить дина кхац чу вахана. Чу. Сехьа чу ваьлча, юха ши ракаӀат тахьиятул масджид ламаз дан дезий? АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза хуьлда, بارك الله فيك. Дела дича, гӀоле хир ду аьлла ма хета суна иза. Цхьа билггал хӀинца цу хьокъехь, билггал цу хьокъехь ала далил ца девза суна. Ша хӀинца тахьиятул масджид ша межа чу ваьлча ма дай, межа чу ваьлча ду. ТӀаккха межа чу хьо араваьлла, ламаз эца а вахана, ламаз доха а дина, юха хьо юха чу вуьйчу, тӀаккха чу вахча и ламаз эцаран суннат хуьлу хьан, юха тахьиятана а суннат дан йиш ю хьан. والله أعلم, дича гӀолехь хир ду аьлла ма хета суна. Абу Халид, ша оцу маьждиг помещение яц, чуьра араволуш вац, то есть ша йолу хӀума эцара ша дика цу чу ду-кх иза. Да, тхов кӀелара араволуш вац хьо, маьждиг тхов кӀелара ара, значит, цхьа чоь ма ваьлла, цхьа холла санна хӀума хуьлу-кх дукхачу хьолахь. Цул тӀаьхьа уже маьждиг чу йовлуш хуьлу, да. И цундела хьо оцу холла чуьра араваьлча, хьо маьждиг чуьра араваьлла санна хуьлу, иза ламаз оьцу меттиг ма ю иза, муха дийцича. Ткъа цу чохь нишка хуьлу дукха йолу маьждигаш чохь иштта меттехь. Иштта хьал ду. АллахӀ реза хуьлда. بارك الله فيك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Мухаммад, сегодня Рамадан. Да, начался Рамадан. Да, начался Рамадан. Завтра первый пост, إن شاء الله. Так, بسم الله. Так, мича кхечира вай? Яра, масалан, зудчо хаттар ду иштта хьовсалаш. Зудчо йоӀ мечу хенахь чам баккха меги боху, масалан, дуьралла хьожуш. ТӀаккха ма чам беккхича, цо марха дохадой боху. Хьовсалаш, ша чам баккхар Ибн Ӏаббасигара деана ду, Ибн Ӏаббасигара деана ду, чам баккха мегаш ду, дукхах болчара магош ду. ТӀаккха и чам баккхаро марха ца дохадо шуна. Чам баккхаро марха ца дохадо. Цигахьа шен барамаш или шен бехкамаш цо ларбичхьана. Уггар хьалха, масалан, цо чам боккху, мотт тӀе йоӀ вахьа йиллина чам боккху цо, цо къурд бан йиш яц цунна. Къурд бан йиш яц цунна, тӀаккха шен, масалан, дуьралла хьажа а хьаьжна, и ша багахь ма юй цунна и чам боккхуш йолу, и дегӀан меже эр ду кхой цунах. Цул тӀаьхьа цо дӀатосу цо иза. Къурд ца боккху цо шайн. ЙоӀан бага а лаьцна, чам бекхна, дӀатосу цо иза. ТӀаккха къурд ца беш, цо хаа хууш, ша шен хаа хууш къурд бахьа, цо марха дохор ду, дукхах болу Ӏилманчаша ма-алларе. ТӀаккха иза хьашт ду-кх иза, хьашт долчу хенахь чам баккха йиш ю, шена хаахь чам баккха йиш ю, амма ларвала веза, ларвала веза, къурд бан йиш яц цунна. Цо, масалан, чам бекхна, цо ша хаа хууш къурд бахьа, тӀаккха цунна ламаз духар ду. Амма случайно ца хууш цунна цхьа легишка иккхинехь, масалан, я йицъелла цо къурд бинехь, масалан, йицъелла къурд бинехь, ца хууш легишка иккхинехь, тӀаккха марха цунна духур дац. ХӀунда аьлча и хӀума муха дича лардан дезаш ду-кх иза. Лардан дезаш ду иза, марханца цхьаьна доьзна ду иза, тӀаккха дисина ах сахьт хуьлу, цхьа сахьт хуьлу, кхо яха а йоьду, цхьа кхалла а кхаьлла марха дохадо. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, Кайлам. Пусть Всевышний Аллах помилует нас, пусть Всевышний Аллах примет от нас. Ла илаха иллаллах. Так. Так, идём дальше. Бусулба саг сафаре араваьллахь, масалан. Сафаре араваьллахьа, марха ца кхаба йиш юй цунна боху оцу дийнахь. Я тӀекхаба дезий цо иза. Масалан, ша цӀахь волчу хенахь цунна марха ца кхаба йиш яц, цӀахь волчу хенахь ца кхаба йиш яц, араваьлла иза шен шахьарера араваьллачу дийнахь мусафир ву, мусафир ваьллачул тӀаьхьа уже цунна ца кхаба йиш ю, я даста йиш ю. ТӀаккха шен и ди чекхдаккхар гӀоле хир ду, цхьа шеко яц цу тӀехь. Амма цо кхаба йиш ма яй, цунна аслунгахь кхаба йиш ма юй сафарехь. Ца кхаба йиш ю, кхаба йиш ю. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Дала ма-аллари Суратул-Бакъара чохьа, шаьш новкъахь далехьа, я цомгуш далехьа, новкъахь далехьа, марха ца кхаба йиш ю шуна баха. Иза марха ца кхаба цунна аьтто бу. ТӀаккха иза муха ду, иза Делан Элчан сахьабаш, Ӏали, радияллаху Ӏанху, иза цхьаберш кхобуш хилла, цхьаберш ца кхобуш хилла. ТӀаккха цхьаболчара, масалан, цхьаболчара вукхаьрга, кхобучара, ца кхобучаьрга хӀума ца алара, ца кхобучара кхобучаьрга хӀума ца алара боху цара. ТӀаккха, амма, масалан, ца кхобуш берш, ша иза ца кхабар аслунгахь ду, кхобуш берш хилла. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цхьа ву хилла, цхьана сагана ву хилла сафарехь, воьжначу хенахь Делан Элчано оцу меттехь: «ليس من البر الصوم في السفر», аьлла. Товш дац шуна новкъахь волуш марха кхабар аьлла. Иза Ӏеламнаха, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, Ӏеламнаха хӀун аьлла, иза гӀийла берш бу, и ца кхабалуш берш. Уьш бу аьлла уьш. ТӀаккха цундела шен сафаре араваьллехьа, шахьарера араваьлла, уже сафаре новкъа ваьлла, уже марха ца кхаба, цунна бакъо ю. Амма иза шена лаахь кхаба йиш йолуш ву. Масалан, иза цхьана чохь Ӏаш ву, гостиница чохь ву, иза цхьа йовхо яц, цхьа хало яц, дӀакхаьчча ваьлла, иза иштта меттехь кхаба йиш ю, кхаба йиш ю, дера, хӀунда аьлча марха юхабохур ма бац и мархи бутт. ТӀаккха, масалан, цхьа уьш Ӏумрате боьлху, Макке боьлху, хьаьжде боьлху, тӀаккха иштта меттехь кхабар гӀоле ду иза. ХӀунда аьлча цхьа а хало яц, хьо цӀахь волуш санна ду-кх хьуна, масалан. Непосредственно хьо новкъахь волчу хенахь ма даста йиш ю иза, масалан, кеман тӀехь ву, кхидӀа гӀелло, масалан. Иштта меттехь кхаба йиш ю. Амма хьалха санна тахана хала дац сафар, хьалха малх кӀелахь, йовхонехь, хьогаллехь, мацаллехь хилла, а тахана иштта дан ма дац иза. И сафар хала долу дела АллахӀ Дала гӀаттийна ду иза. Кхаба, ца кхаба йиш ю, ца кхаба йиш ю, амма цунна хьал кхаьбча, ца кхаьбча аьлча, тӀекхаба иштта, уьш тӀе ма дезий цунна иза. Цундела и шен хьоле хьаьжжина дийр ду цо. Шен, масалан, аьтта далахь тӀекхобур ду цо, хала далахь хьадуьтур ду цо иза. Валлаху аӀлам. Терхи, масалан, ца воьдуш, шен дог ца догӀуш, керах ца догӀуш, терхи Ӏаддитача, масалан, шен пхьуьйра ламаз дина, витр дина, дӀавижина-кх иза. И цхьа доккха хӀума дуй иза боху, цхьа йоккха ледарло юй иза баха. Йоккха ледарло алам ца хаьа суна, витр ламаз цо дина хилча, муха дича буьйсанах цхьа дакъа ду иза. Ткъа муха дича терахьа Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, чӀагӀдина деана Делан Элчано, алейхиссалату, деш хилла, араваьлла, цкъа арахь дина цо иза наха царна, цул тӀаьхьа юха чохь ша деш хилла, Ӏумарс вовшах тоьхна, чӀагӀдина, тӀечӀагӀдина суннат ду иза. «من قام رمضان إيمانا واحتسابا», аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. «من قام رمضان إيمانا واحتسابا». Делан къинхетаме са а туьйсуш, Делах теша а тешаш, Делан къинхетаме са а туьйсуш, цхьаммо мархи бутт латта бохь боху Делан Элчано, латта бохьа, цунна мел долу къинош геш хир ду. Бухари, Муслим чохь деана хьадис. Цунаха иза диц ца дита хьажа веза бусалба саг. Терхьа шарахь цкъа бен хуьлуш дац иза. И 30 бен дан а дац иза. Ткъа терхьа буьйса латтер ду. Буьйса латтер ду-кх иза. Цхьа витр дар ма дац иза. Ткъа цунаха терхьа ламаз, вайн ма хаари, дуккха болу Ӏеламнаха 11 ракаӀат деш ду, 11, 21, шина, ну, 11 ракаӀат хилийта иза. Барх терхьи, барх дерхьи, кхо витри. ТӀаккха иза Делан Элчано чӀагӀдина деана суннат ду иза, тӀаккха терхьа мархи бутт кхечунах хьакъастош хӀума ду иза. Масалан, тахана хьо терхьа дан меттиг яцахьа, маьждиг дацахьа, масалан, генахь далахьа, хьайн чохь дан йиш ма ю, хьан витр терхьа ша маьждигехь дан деза аьлла хӀума дац. Иза ша чохь дича, маьждигехь дича, хьоле хьаьжжина ду. Маьждигехь дича, иманан гӀоле делахь, маьждигехь дийр ду цо, шен чохь дича, гӀоле делахь, чохь дийр ду цо, масалан. Иштта боьрша сага а, зуда а башхалла яц. Терхьа боьрша сагана а, зудчунна а массарна а суннат ду иза. Цундела ша ца валла, терхьа дита мегар дац. Ма хуьлла хьажа веза, терхьа дита ца дита дуй. ХӀунда аьлча, тхан дог ца догӀуш, терхьа ца дина иза лартӀехь ма дац, тхан шарахь цкъа бен бохуш болу бутт бу, юха оцу батта чохьа буьйса ю, оцу буьйсанна 1000 буттел гӀолехь буьйса ю иза. Ткъа иза шарахь цкъа бен хуьлуш ца хилча, и хьан терхьа оцу буьйсанна нислахьа, иза хьуна АллахӀ Дала ахь мел дина долу къиношна, тӀедогӀу долуш долу къиношна гечдаллал хӀума ду иза. Валлаху аӀлам. Так, вопрос сюда можно. Да, можно написать. Можно ли ходить в мечеть на пятничный намаз, если в этой мечети имам празднует 23 февраля, издаёт газету «Салам» и придерживается течения муфти Махачкалы? Ну, смотреть надо, 23 февраля, то есть он празднует 23 День Победы, да, как бы. Ну, если это их человек, обычно муфтиятские, они все такие. Конечно, могут быть там, не знаю, если даже есть. А так они обычно или ФСБшники, или стукачи, или какие-то непонятные. Поэтому, то есть, если он 23 февраля празднует, значит, это нехороший признак по-любому. Баракаллаху фик. Абу Халид. Тхан сара шахлахшун ка вопрос дар, кхин барх ракаӀат ахь маьждиг чохь дича, кхора кхо иза нисло-кх. Витрш. Там юха пхиъ даьлча гӀотта, я диъ даьлча гӀотта, хьала а гӀотта хьо, Ӏуьйкъуш ламаз, тахӀаджуд а до ахь, йо, та иштта хилча, гӀолехь декхача муха хир дара уьш? Делахь, масалан, хьо там буьйсанна, буьйса хьо юха терхьа а дина, буьйса хьо латто гӀерташ валахьа, аса, масалан, цаьрца терхьа витр а дой, цаьрца вай терхьа а дой, и цара витр кхаа ракаӀат дечу хенахь ас кхин цхьа ракаӀат тӀе а дой, диъ дой, дӀадерзадо иза. Юха хьайн буьйсанна ламаз дой, юха витр царна дӀадерзадо. Иштта дан йиш ю хьан, то есть цаьрца царна, имама царна дӀавахархьама. Имам царна и ламаз дӀадерзадархьама. То есть кхин цхьа ракаӀат тӀе а дой, цара кхо дечу хенахь ахь диъ доккху, масалан. Или цара отдельно цхьа ракаӀат дечу хенахь ахь ши ракаӀат доккху иза. Ши ракаӀат ниет дина. ТӀаккха хьан ламаз дӀадирзина ца хуьлу. Иштта дан йиш ю цхьаъ. Ткъа шолгӀа, масалан, цара терхьа ма диннехь, барх терхьа ма дина дӀаваха йиш ю ахь ма-аллара. ДӀа а вахана, юха хьайн буьйсанна ламаз дина, юха витр дина дӀадерзадо ахь. Иштта дан йиш ю. ТӀаккха и ши агӀо йолуш ю-кх цигахь, хьайн бакъахь хеттарг дан йиш йолуш ю-кх, баракаллаху фик. Но витрша цхьа Ӏоз динчул тӀаьхьа, дукхах болчара ма-аллара, витрша цхьа Ӏоз динчул тӀаьхьа уже, цул тӀаьхьа уже тахӀаджудаш, витрш дац, хӀунда аьлча, «لا وتران في الليلة», аьлла Делан Элчано. Шозза витр деш дац шуна буьйсанна аьлла. А цхьаболу, да, Ибн Таймия кхеча, цхьаболчара мо аьлла, витр динехьа, масала, кхин а дӀа ламаз самавелли кхо буьйсанна, кхин а дӀа ламаз дан лаьа кхунна. Кхин цхьа ракаӀат диъ дина, нечётный, кхин цхьа ракаӀат диъ дина, иза хьайн первый дина долу витр дарий, иза как бы чётный долуш санна дуьсур ду хьан, цхьа отдельно кхин цхьа ракаӀат диъ дина. Как бы ахь кхоъ хилча диъ хир ду, и цул тӀаьхьа хьайн кхин ламазаш дина, цул тӀаьхьа кхин цхьа витр ракаӀат дина дӀадерзор ду аьлларш бу. То есть иза как бы диц ца дитархьама ламаз. Цхьаболчара хӀун аьлла, витр диний терхьан царний. Всё, ахь буьйсанна деш долу ламазаш ду, и тахаджуд дий, цхьа иштта ниеташ ца олуш, просто мутлакъ, сунанул мутлакъа. Просто суннаташ дуй, уьш дан йиш йолуш ду аьлла, витр динчул тӀаьхьа. ТӀаккха и хьайн буьйсанна просто суннат ламаз аьлла, ламазаш доккха иштта буьйса гӀатта юкъа. Иза а дан йиш йолуш. Массо а агӀо йолуш ю цигахь. Ӏелимнаха хьехина, баракаллаху фик. Допустимо ли совершать молитву и поститься, если следует поститься после питья воды? Ничего не понял, Саид. Так, салам алейкум. Допустимо ли молиться на ложе, на котором написано имя? Например, на моей машине написано Хайруллах. Допустимо ли иметь другие имена? Ча тӀама ца кхуьссу, цхьа хаттар шин цхьа хуьлуш ду тӀаккха. Цхьа перевод, цхьа автоматический перевод мес тӀа, цхьа пал ма ю сон кхузахь хьахуччиг. На, язуш ю пал. Ну, хьан тӀаьхьа хуьлуш ю кху положение. Цхьа иштта перевод тӀе, цхьа значок кхуьссу кхузахь хьахуьйтуш, массарна хьалха. Алла реза хуьлда. Цхьа яга нийса гуш ю сон, цхьа яга цхьа неизвестный на течение исламских. Ассаламу алейкум. Допустимо ли молиться на ложе, на котором написано имя? На ложе боху ду тӀе, вахьа йиллина хӀума хир ю кхин, наверное, да? Например, на моей машине написано Хайруллах, допустимо ли иметь другие имена? Да, непонятно. За 10 минут до утреннего намаза считается ли тахаджуд? Считается. Хоть за 1 минуту до фаджра, до азана фаджра считается тахаджуд. Баракаллаху фик. Да, Ахмад, завтра первый Рамадан, первый пост. Цхьа палло сан хеза, YouTube чу хьадало, цхьа перевод. Абу еш сан цо. Александр. На ложе боху, цунна имеется в виду постель елахь, кровать елахь. Иштта цхьа хир ю-кх, бухахь йолу хӀума хир ю-кх, наверное, бух тосуш йолу хӀума. Ну, машина при чём цунца? Да, цхьа непонятно, цхьа, оцу цхьа Google переводчик лечу санна, цхьа палло моьтту суна, да, цхьа мо оцунах. Вот, хьажал, я пал бон хьаллет. Автоматический перевод хьаллет, талаш он къинтӀера долуш. Так, я новую функцию, всё, всё. Оцу ша перевод деш хилла оцун. Нохчийн мотт Ӏемина моьтту суна, походу, огу, блин. Ламаз куз бахар ас гой. Ламаз куз бохуш хилла оцу. Ша цӀерш, цхьа Делан цӀе ца хилчахьана иза, масалан. Цхьа лаьтта охьатасийш ма яц, Делан цӀе тӀехь йолуш долу хӀума, масалан, муха дийча. ТӀехь цӀе йолуш кузи тӀехь ламаз, гой хьажа, иштта цо ша перевод дина хилла цунна. ТӀехь цӀе йолуш кузи тӀехь ламаз дан мегаш дуй бо, например, сан кузи тӀехьа машина аьлла элира цо. Сан кузи тӀехь сан цӀе ю Хайрулла аьлла. Дан мегаш дуй, мегар, валлахӀи, цхьа Хайрулла аьлла цӀе кузан тӀе язъяр дика дац, муха дийча. КаӀбан сурт, и иштта долу, Делан цӀе йолуш долу цӀерш дӀаяхча гӀоли ду кузан тӀера. Аллаху аӀлам. ХӀунда аьлча цӀе ког тухуш ю, кхидерг деш Делан цӀе ма ю иза. Аллаху аӀлам. Здравствуйте, бохуш, вроде бы. Да, ма яхна. Ас ламазан эцна носкиш тӀе ца йоьгӀу, я могу до вечернего намаза, тӀе йоьгӀу, я могу до вечернего намаза делать по перевод, салатич, цунис перевод ца йоьгӀу. Тера ду иза долуш, тера дара ца, случайно хьалетта хилла иза. Хьажал, ламазан эцна носкиш, ламаз эцна носкиш тӀе йоьгӀна до вечернего. Де мегар ду дера? 24 часа. Нийса сутка юй, хьан диъ ламаз дан йиш йолуш ву, пхиъ долу ламазан уже хьайн нийса 24 часа. Масала, дуьххьара масхь диний, ахь дуьххьара масхь динчул тӀаьхьа делкъа ламазан масхь дина ахь, масалан, оьцучу хенахь. И всё, делкъа, малхбуза, меркӀаш, пхьуьйра, важа Ӏуьйра а дан йиш ю, а юха делкъа ламазан ламаз оьцур ду ахь, кога носкиш ваьхьа яхна. Валлаху аӀлам. Абу Халид, тӀаьхьа хаттар ду, ахпурумла. И Делан цӀе дӀаехкхича гӀур хир ду аьлла хета суна кузан тӀера, са ваша. Са ваден, YouTube чуьра чекхвалийталахь сан хи. Ты чё, чеченец, брат, вы бегаете вокруг ворков? Что, что, Алихан? Воркаук. Если так не делал наш любимый пророк. Я не из бегающих, братуха. Скажи бегающим тоже. Не туда обратился ты, Алихан. А как будет имя Виктор на чеченском? Не знаю. Не слышал такое имя, честно говоря. Казахстане болу вежарш 19 числа ду боху шайца по месту лаца дезий я Сауди. Делахь дукха болчара, дукха болу бусулбчу наха лаьцна хилча лацар гӀоле хир ду, хӀунда аьлча тахана и махкаша цхьа тешаме дац уьш. Цара марха ду аьлча, марха лоцуш, марха дац, до, тхан нана цӀа ца кхаьччера, собар делаш, кхана достур ду вай бохуш берш бацара вай, цӀа цӀераш йохур яц вай. Царах царна а дайна, цара шайн луучу хенахь доцу, шайн луучу хенахь кхобу, беттаза гинехь, цанахь беттаза гинехь, муххале Казахстан вай агӀо ма юй, масалан, Америкехь яц иза, масалан, бах вай. ТӀаккха из-за поясовой линии ю иза, цундела марха кхаьбча гӀоле ду, хӀунда аьлча ахь кхана марха ца кхабахь, цхьа марха юкъе даьлла ма хуьлу хьан, валлаху аӀлам. Просто бисмилла когаш тӀе куьйгаш хьаькхча долий иза боху. Носкиш тӀе масхь дечу хенахь, цхьа а бисмилла ала ца деза, хьайн ламаз эца воллучу хенахь бисмилла аьлла, ламаз эца дӀаволла, хьайн, масала, ламаз эца а юьхь хилла куьйгаш диллина, цул тӀаьхьа хьайн когаш тӀе цхьа аьтту агӀор, цул тӀаьхьа аьрру агӀор куьйга тӀе, иштта тӀехула, хьайн куьйгаш тӀе а дай, тӀехула масхь до-кх ахь. Валлаху аӀлам. Иштта хьал ду хьуна, так, хьажалаш. Сайд-Ӏали, ламаз дина ма, так, ламаз ерш, ас хьалха перевод дина харц деш долу вопрос ду, моьтту суна хьайохуш дерш. Сайд-Ӏали, ламаз дина марха дестича хӀумма дуй баха. Ламаз дина марха дестича, я цкъа хиъмел марха дастар суннат ду. Марха дастар суннат ду, марха сихдар суннат ду. Иза марха Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат юкъера беркат дӀадийр дац шуна цара сиха марха мел досту аьлла. Цундела марха ма хуьллу сиха дастар гӀоле. Ламаз, азан дини, азан дарцани, азан цани, Аллаху акбар аларцани марха дастар суннат ду. Хьайн марха досту финик кхолахь паргӀат цо ламаз сихо ма яций, 5 минотехь, 10 минотехь, даже йоам яа йиъна, 5 минотехь, 10 минотехь уложиться деш делахь, цхьа жима хӀума а кхаьллина, фрукт хӀума а кхаьллина, хьайн ламаз дар гӀоле ду. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фикум. Телеграм чохь цхьа оркъ висталлаш вари. Тха со вара бухай вопрос долуш. Масхь дар, сон сподвижникша, радияллаху анху, леладо аьлла хезний, иза царна юкъахь хилла хӀума ду аьлла, юха дукхах болчу Ӏеламчунех ихтилаф йолуш ду аьлла, ерх иза Фулайчса, оцунах носкаш тӀе масхь дара, более правильное мнение ю цу хенахь, хьаьца дӀа юьйцуш кожаный яр. ТӀаккха аса аьлла Бухари, носкаша оцу разногласие юкъера аравала, вахьа йохи, эцдалахьа ламаз, юханехьа ламаз оьцу, оцу носкаш тӀе масхь дар, иза чӀогӀа йоккха разногласие йолуш хӀума дуй иза. Цу юкъера вахьа хьажал, яхар. Баракаллаху фик. Аравала иза. Разногласие юкъера араваьлча, конечно, масхьа уггар гӀоле дерг хи чекх ца долуш йолу носкиш ю, царна тӀе дар ду, тахана носкиш ю хи чекх ца долуш, хьуна ма хаара. Цхьа кӀади гӀуллакх, специальный кӀади ду, носкишийнах цара даже иштта. Юха ша ослунгахь маьхьсий ю иза, масала. Ослунгахь маьхьсий ю иза. Амма и бехкамаш буй гӀиттина болу Ӏеламчу наха, уьш ша цхьа шайн, мо цхьа хӀуманаш тӀе, хьадисаш тӀе, тӀетевжина аьлла ма дуй цара иза. Но вай тал дуьйладелча, хӀинца Делан Элчан заманехь хилла йолу масхьа, цара деш хилла долу масхьа, церан хӀинца иштта цхьа кожаный йолуш, хи чекх ца долуш, церан маьхьсеш хилла аьлча, ну, ца карадо хьуна иза. Цара дукхачу хьолахь и цхьа тӀехьарчош хуьлий, кӀади тӀехьарчош, иштта кога тӀе, кӀади тӀехьарчош хилла, я церан уьш цхьа, иштта кечйина, хӀун цунах ала, крутой маьхьсеш хилла а ца хилла. ТӀаккха и цара, масалан, шайн кера еанарг тӀехьарчош хилла цара, кога тӀе тӀехьарчош хилла, тӀеюхуш хилла. ТӀаккха иштта хьаьжча, хӀун цунах ала, ког къайлабоккхуш мача хуьлийла иза, я маьхьсе хуьлийла иза, иза цу юкъе йогӀуш хуьлу. Амма носкиш цу хьокъехь цхьа шеко яц, разногласие ю, тӀаккха цара йийцина условиш юкъахь носкиш, нах носкиш царна лийла ца лийла арахь. Юха хи чекх а долу цара, масалан, цара хьехина долу бехкамаш юкъера дуй. Цунах баьхьа а лаког, масалан, тӀе тӀедачу боккхахь, масалан. Маьхьсина ца хуьлу иза, мачана а ца хуьлу иза. Цундела цхьа шеко яц иза, цхьа подстраховаться а дина, носки тӀехь масхьа ца лар гӀоле хила мега иза. Хьо разногласие юкъера аравала лууш, однозначно гӀоле ду иза. Амма дан мега аьлча, дуккха Ӏеламнаха магош ду иза. Дуккха Ӏеламнаха магош бу хьалха лоручара, тахана лоручара и так далее. Цундела шен, масалан, ойла йича, Ӏан тӀехь чӀогӀа атта а хуьлу иза, бакъволу ниӀмат ду иза. Иза цунна ниӀмат хаа ло хьуна, масалан, чохь волуш хьуна неудобно хуьлу, дискомфорт хуьлу, масалан, шийла а хуьлу, я носкиш тӀехь масхьа деш хилча, когаш каждый раз билла безаш ца хилча хьуна атта хуьлу-кх иза. Иза меттехь хаа ло иза. Цундела шен маьхьсий лелае, тахана маьхьсеш ю, инзаре дика йина, цхьа хаза юьтӀа а йина, массо а агӀор удобно йолуш маьхьсий, ас маьхьсий, масалан, эца а оьцу, иза цуьнан царна даже цхьайолу мача лело маьхьсеш царна. Иштта дар гӀоле ду иза, цхьа шеко яц цу тӀехь, амма носкиш тӀехь дан мега аьлча, дан мегаш ду масхьа, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Абу Халид, хаттар дан мегар дарий? Мегар ду, ахи, баракаллаху фик. Хаттар делла ца делла ца, сан Далла лур ду, декорацеш яц Рамаданан, уьш лела мегаш ю яц, хӀора мо цхьаш. Кхечу агӀор дуьйцу цундела. Иштта интересно дара суна. Валлахи, цхьадолу хаттар дац, хӀора шарахь цхьа тренде хьала а долий дуй, цхьа миллион раз хоттий хаттар. Уже окху шина эфирехь, уже шозза-кхузза ответ дина ас. ТӀаккха ша мархи баттана на праздник етташ дар цхьа а галдаьлла хӀума дац, амма мархи баттана оьшуш дац и леладан. Доцца аьлча. ХӀинца дуккха йоцу ах сахьт хьалха жоп делира ас. Мархи баттана дуй, непосредственно Рамадан тӀебеана аьлла. Украшенеши, там, не знаю, празднованеши, там, хӀуманаш оьшуш дац, гирляндаши. ХӀунда аьлча иза деана дац, иза Делан Элчан сахьабашкара деана дац, я салафашкара деана дац, я умматехь хилла дац. ТӀаккха цхьа преддверие ю бохуш, леладо иза цхьаболчара даже керастигара хьаэцна хила йиш йолуш ду, цара леладо и хӀуманаш. Цундела ша мархи бутт Ӏибадат бутт бу, праздник яц иза. Праздник дац мархи бутт. Мархи бутт Ӏибадат ду. Ӏибадат ду, джихад ду. Валлаху аӀлам. Алла реза хуьлда. Соми ца кхетча лору обычно беш, ца дош гӀуллакх хӀоттарш луш. Да, да, хӀа, хуьлу иза обычно, церан хуьлу иза. Ша иштта бер муха хуьлу цхьаболу Ӏеламнаха олу иза, берашна, масалан, хуьлу цхьа атмосфера, цхьа тӀебеъни мархи бутт беъни хаийта Ӏамба хуьлу, именно как обучение. Иштта меттехь цхьа Рамадан язйина цхьа хӀуманаш леладарх, цхьа галдаьлла хӀума дац олу, амма уьш ша аслунгахь доцуш ду иза. То есть украшение в Рамадан не делается, валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алла аьтту массеран а бойла, баракаллаху фик. Я хожу в мечеть, где последователи Абу Ханифы, я Шафии. Сколько ракат делать мне? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Масала, Ахмад ибн Ханбали мазхабехь болуш, масала, Саудияхь 20 ракат до, Абу Ханифа мазхабехь иштта моьттуш ву со, Шафии мазхабехь вай 8 ракат до, 11 ракат до, тӀаккха цара 21 до. Цигахь цхьа а галдаьлла хӀума дац, иштта деана ду иза, цхьа разногласие, иштта цхьа муха цунах цхьа. Дугу, хьо междигехь хилча, междиг ахлуно деш дерг дича гӀоле ду, я цаьрца царна терахь дӀадерзадар гӀоле ду. Амма хьайна лаахь 8 ракат дина аравала йиш ю, валлаху аӀлам. Так, если человек сделал намерение поститься в месяц, так, хьажал, мел болу мархи бутт кхаба ният ду цунна, амма цхьана буьйсанна ният дан вицвелла-кх иза отдельно. То есть деш вара иза, вицвелла-кх иза. Амма цу буьйсанна сухьур дина цо, йоам а йина цо, кечам бина цо. Цунна марха кхочуш хир дуй боху, цо отдельно ният ца дарна вицваларна. Цхьа шеко яц, кхочуш хир ду, иншааллах, кхочуш хир ду, цо мархи бутта ният динехь, муххале сухьур ният, сухьур йина хиллехь. ХӀунда аьлча Делан Элчано аьлла: «Иннамал аӀмалу бинният». ТӀаккха хӀора Ӏамалана а ял цу нияте хьаьжжина хир ю. А ният, вайн ма хаари, ният даг чохь хуьлуш ду, матта тӀехь хуьлуш дац, вай хьалха дийцира, хьалха эфирехь дийцира вай иза. ТӀаккха цундела хӀора, масалан, цхьана баттан ният дича тоьий аьлча, тоьа иза. Тоьа, имам Малик мазхабехь тоьаш ду иза, вуьшта Абу Хьанифа, ШафиӀи, Хьанбали мазхабехь иза хӀора суьйранна ният дар гӀоле ду, ният дар суннат лоруш ду цара. ТӀаккха я бехкам лоруш бу цара. Ткъа цигахьа, масалан, цара и ният дан деза аьллачара хӀун аьлла цара, ас ният до кхана фарз марха кхаба аьлла, дийца деза ца аьлла цара. я Нававис, я кхечара а ца аьлла иза ШафиӀи мазхӀабехь болуш бу. МухӀли бӀостанехьа аьлла цара. Ткъа цундела, масала, хьо сухьуре хьалагӀеттиний, цара ният лоруш ду иза. ТӀаккха ахь мархан кечам биний, кхана мархан кечам биний, суннат лоруш ду цара. Вай, и ният лоруш ду цара иза. ТӀаккха я, масала, хьан марха дохадан ният ца хилла-кх кхана, марха кхаба ният хилла-кх хьан даг чохь, иза ният лоруш ду цара. Цундела и ша мел дерг ният лоруш ду Ӏелимаш наха. Ткъа цигахь ала деза аьлла деана цхьа Ӏамат дац, я Делан Элчано, я Делан Элчан сахьабаш олуш хилла аьлла. ТӀаккха, масалан, ШафиӀи мазхӀабехь цхьаболу Ӏелимаш наха, цхьаболу тӀаьхьабаьхкина болу Ӏелимаш наха хьахдина иза, даг чохь дерг а маттехь аьлча цо гӀули чӀагӀдо иза аьлла, тӀечӀагӀдо цо иза аьлла, и ният дуй. Амма цхьа билгалла Делан Элчано лелош хилла, Делан Элчан сахьабаш лелош хилла аьлла деана дац. ШафиӀи мазхӀабехь а, Нававис кхечара а тӀечӀагӀдеш дац иза, валлаху аӀлам. И ду-кх вай хӀинца дуьйцуш дерг, эр ду-кх, мусульманин. Иза ният цхьа шеко яц хила деза. ТӀаккха вахьа а хиъна, масалан, сухьур ечу хенахь дойла цо иза ният. Я пхьуьйра ламаз дича дойла цо иза, я терхьа динчул тӀаьхьа дойла цо иза, масалан, терхьа, вай цкъа хьама хьалха терхьа дича, сразу массаьрга ала а олича дойтар и терхьа ният. Амма и ният хилчхьани, даг чохь ният хилчхьани, и ният кхочуш хила ду. Валлаху аӀлам. Амма гергахь дерг и хӀора марханна ният дар ду. Ният дар ду даг чохь. Делан Элчано аьлла-кх: «من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له», аьлла. Ӏуьйра ламазе валале ният дина воцучул сагана марха хир дац шуна аьлла. Иза фарз ламаз хьокъехь, фарз мархана хьокъехь. Цундела иза ша аслунгахь ният дан дезаш ду. Амма сухьуре хьала ца гӀоттуш висна иза, я, масалан, я цхьа ният керладаккха вицвелла, иза сухьуре йина цо, иштта меттехьа ният лоруш ду, валлаху аӀлам. Ша сухьур ю иза ният лоруш Ӏелимаш наха. Сухьур ният ду. ХӀунда аьлча цо марха кхабархьама хьалагӀеттина ма ву и буьйсанна. Цо цхьа отдельно вахьа а хиъна ният дан вицвеллехьа. Вуьшта цо цхьа муха цунах шен цхьа тӀечӀагӀдеш, хӀинца Малики мазхӀабехь санна, шен мел болу мархи бутт дӀакхаба ният дой цо, иза хӀинца цхьа отдельно ният дан вицлахь нагахь санна, цо мархи бутт кхаба ният хилира-кх сан аьлла, цо даг чу лаьттачул тӀаьхьа, и цунна мархи бутт кхаба ният долуш ду цунна. Цундела иза дан мегар ду, иза дан мегар ду шен муха цо вицлахь аьлла дуй, на всякий случай. Валлаху аӀлам. Цхьаболу нах хуьлу боху, ифтар дӀатоьттуш, малх дика чу буззалц бохуш. Шен сагатдеш, марха кхочуш ца хилар кхераш. Иза дика ду я вон ду баха? Ва хӀинца хьахдира иза, لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалам, Бухари, Муслим чохь деана хьадисехьа. Нахана юкъара долу беркат, шен умматехь долуш долу беркат дӀадийр ма дац шуна, цара и марха дастар сих мел до. Марха дастар сих мел до аьлла. И марха дастар суннат ду сих дар. И малх чу бузарцани, Аллаху акбар аларцани, расписание минот тӀекхачарцани, масалан, тахана марха азан дацахь а деш, и расписание минот тӀекхачарцани и дар суннат ду. ДӀатетта дезаш дац иза. ДӀатетта дезаш. Масалан, цхьа точно малх чу буьзна, ца буьзна ца хаахь, масалан, я билггал зама ца йовзахь, я азан деш меттиг яцахь, иза сахьт а дацахь цуьнга. Иштта меттехь жима собар дан хӀума дац. Билггал хан чу яллалц дуй. Амма вуьшта ламазан хан йовзуш яра азан далахь, расписание елахьа, цо цхьа 10 минот, 5 минот, 1 минот собар дан оьшуш дац. Я ламаз дина хьа а веана ши цхьа 100% хан чу а ялийтина, иза леладан оьшуш дац. Шен марха дестина веза ламаз дан. Валлаху аӀлам. Кхана, если тахана беттаза гина хилча, кхана дуьххьара марха хилча, терхьа дан дезий боху. Терхьа дан деза элира иза, хӀунда аьлча вай буьйса ла дийнел хьалха хуьлуш ю. Тахана дуьххьара мархи буьйса ю. ХӀинца вай къамел до буьйса уже вай мархи бутт чохь ду-кх вай. Алхьамдулиллах. Сийлахьчу АллахӀ Дала кху мархи батте хьакхачийна вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала и марха вайгара къобал дойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайн тавфикъ лойла, ша реза волчунна тӀе нисса а дойла-кх вай окху мархи баттахь. Баракаллаху фикум. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Так, марха ца кхобуш Ӏийш болу нах муьлш бу? Элира вай, цомгуш нах бу. ТӀаккха къанбелла, сов тӀех къанбелла нах бу, и марха ца кхабалаш бисина болу. ТӀаккха и марха дузош мел хуй ял езар, мел хуй ял езар, ала хьахдий. Марханах саг вузош хилча, воккха саг, къанвелла саг, берах йолу зуда марха ца кхабалаш йисана йолу, бер даккхош йолу зуда марха ца кхабалаш йисана йолу. ТӀаккха новкъахь волуш волу мусафир. Иштта болчу наха марха, цхьана мархана тӀе цхьа саг вузо веза. Мархана тӀе цхьа саг вузо веза. Хуьлийла цо иза кийча йоӀам дӀаелла, хуьлийла цо иза ялта, то есть буьйда йоӀам елла. Башхалла яц, цхьана саг ву яа йоӀам юй, иза муд олу цунах, муд, иштта шин куьйге йилла йоӀам юй, иза елла еза цо цхьана мархана тӀера. Валлаху аӀлам. Беранна жайнеш доьгӀуш болчу нехан хьал муха ду техь бо, и церан марха кхочуш? Марха, жайнаш доьгӀуш болу нах муха дийча тайп-тайпана ду хьоьга. Ага. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Со хезаш варий? ХӀаъ, хезаш вара. Жайнеш дохуш болчу нехан хьал муха ду? Жайнеш даха мегаш дац, жайнаш аслангахь мегаш дац, да, Къуръанах иза хилча, Ӏилманчашна юкъахь разногласие ю цхьа хьокъехь. Къуръанах далахь и жайна дуй, чохь Къуръан долуш. Иза Ӏилманчашна юкъахь разногласие йолуш хӀума ду, дукхахболчара магош дац. Вуьшта кхидӀа долуш долу жайнеш хьарам ду, иза ширк ду, я куфр ду иза, тайп-тайпана хуьлу иза, я жинийн болх хуьлу иза, я бозбуунчалла хуьлу иза и так далее. Цундела и хӀуманаш леладан мегаш дац. Лелаш дан мегаш дац. Ху жайна ду хьаьжжина хир ду цо доккхуш дерг. Ткъа цо Къуръанах доккхуш делахь, иза хьарам хир ду. Цо кхечу хӀуманаш жайнеш, цхьа седи жайнеш, цхьа хӀунех динкаш бохуш, цхьа хӀуманаш тӀе яза еш цо дохуш делахь, иза ма динах вохош хӀума хила кхерам болуш ду. Цундела цо хьоле хьаьжжина хир ду, цунна марха кхочуш хуьлу я ца хуьлу. Валлаху аӀлам. Ло, Абу Убайд, хаттар. Цхьа иштта хаттар дара. Тамам. Цхьана де, шина ден максимум. Цхьа беха некъ хьахийча бан безаш, гӀаш я вуьшта, мусафир волуш сан лоруш ву я, юккъера валиш йолуш ву я. Хьо цхьана метте дӀавоьдуш валахь, хьо дӀавоьдуш йолу меттига 95 километр дукхах елахь, 95 километр генахь елахь, хьо мусафир хир ву. Хьо гӀали чохь лела везаш валахь, хьайн гӀали чохь мегаполисехь валахь, ахь, масала, Москва метро чу гӀайна, цу генаш туьйсу ахь, миллион километр ягӀийтахь, хьо мусафир лоруш вац, хьайн шахьарехь гонаш туьйсуш хьо мел ву, масалан, боху вай. Ткъа цундела лелара хьо цхьанхьа ваха везаш ву, хьо ара а ваьлла, дӀаваха везаш ву, хьо на расстоянии, например, 85 километров, 95 километров сов йолчу метте ваха везаш ву хьо. ТӀаккха хьо хьайн шахьарера араваларца мусафир хир ву хьо, тӀаккха марха ца кхаба йиш ю хьан, валлаху аӀлам. Хетта, Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда, баракаллаху фик. Марха билгал дуй бохуш, юха-юха хоьтту YouTube чохь, марха кхана билгал ду шуна, марха беттаза гина, Саудера хаам беана, коьрта, и беттаза ларош йолу организаци юкъера, и бутт гина аьлла. Ткъа бутт гича вай кхана марха, расписаница дара иза, окху шарахь нислуш дара иза. Цара гӀоттош йолу расписание, заранее гӀоттош расписаница нисделла иза. Вуьшта беттаза гина, цундела кхана вай дуьххьара марха ду, тахана дуьххьара терхьа ду. Баракаллаху фик. Иштта боху цо. Кхин хӀун дара цигахь? Так, Telegram чуьра хаттар дӀадоьшуш ву со. Так, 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 так. Мархи, ну, вай цӀахь цхьа мархи бутт болош, мархи бутт болуш, болош бу олий, сахана хӀума ло лулахошна. Мегар дуй иштта, я бидӀатам хир дац? Делахь мархи баттахь сагӀа далар суннат ду, муха дийча, мархи бутт болабелча хьалхара дийнахь, шолгӀачу дийнахь, кхоалгӀачу дийнахь, хӀора дийнахь делча. Дика дара иза. Болош цхьана дийнахь луш ду аьлла хилча ма кхераме хила мега, иза бидӀат хила мега. Именно иштта луш цхьа сагӀа ду аьлла делахь. Вуьшта мархи бутт болабеллачул тӀаьхьа наха вовшах сагӀа дала буьйлабаларх цхьа а галдаьлла хӀума дац. ХӀунда аьлча ша мархи бутт, иза Ӏибадатана бутт бу иза, валлаху аӀлам. Я иза пале язург дӀаваккха мегар ду, Ӏарбу маттахь, я английский маттахь иза пале язург. يا أيها السنة والجماعة صلاة جنازة, иза пале цо яздинарг. Ай, вай, вай. Так, 19 иза элира. Ассаламу алейкум, хаттар дара сан. Так, хаттар дара шен бо, мерсночо, хаттар дара шен, массо а бусулба стага хӀиджрат дича кхечу махка. Массо а бусулба стага, масала, бусулба стага хӀиджрат дича, кхечу махка, юха шен махка вахана, ваха цунна йиш яц олуш хезнера шена боху, муха ду те иза? Хьажа хӀотта а ваха мегар дуй шен махка боху, цунах лаьцна алахьара, Аллах реза хуьлда, баркаллаху фик. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьажалахь, цу хьокъехь хӀижрата шин тайпана ду. ХӀижрат просто хьо временно махкара валар ду, хьайн цхьа убежище лехна, кхидерг цхьа проблемаш хилла хьо дӀавахар ду хьайн махкара. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа дерг, керист махкара бусулба махка дехьавалар ниет дина, хӀижрат ниет дина. На постоянно хуьлий, масалан, тахана иза суннатехь деана ду хӀижрат, иза ду. Хьо керист махкара шарӀ долчу метте дехьавалар. Хьо дехьаваьллий, масалан, шарӀ долчу метте дехьаваьллий, хӀижрат дан ниет дина дехьаваьллий хьо, тӀаккха иза шариатский хӀижрат ду иза. И цхьа временный хӀижрат дац иза, я цхьа по нужде хӀижрат дац иза, деша вахана хӀижрат дац иза. Именно шариатский хӀижрат ду, иштта ниет долуш. Тахана, масалан, хьан шарӀ долуш меттигаш яа ма яц, я хӀижрат дан, масалан, боху. Иштта меттехь и хӀижрат дина йолу меттиг ю иза хьан мохк лоруш бу. Цул тӀаьхьа иза хьан мохк, то есть хьан уже хьан аслунгахь болуш болу мохк лоруш бу иза. Цул тӀаьхьа хьо хьайн махка воьдуш хилча, уже хьашалла воьдуш санна воьду хьо. Хьан Делан элча ваха ма ваханий, масалан, Мекке, Мединате хӀижрат дина цо, цул тӀаьхьа Мекке вахча уже как хьо хьашаллахь санна хилла иза. Шен хьашалла дой, Ӏумрат дой, кхидерг дой, юха воьдуш хилла иза. Масалан, цкъа хӀижрат дина цо Мединате, юха, масалан, Мекка хьаекхна-кх, юха ван йиш юй цуьнан, юха ван йиш яц цунна. То есть уже хӀижрат ду шен кхочушдан, шен ниет доха ца дан, и шен, масалан, хӀижрат дина долу меттиг цунна мохк лоруш бу. Цо юха кхечанхьа хӀижрат ца до цо. И шен Ӏе ваха лаьа, Ӏе ваха йиш ю цунна цигахь, хьашалла ваха йиш ю, кхидерг дан йиш ю, шен хьашт кхочушдан йиш ю, эцар, йоркар лело йиш ю, амма мохк цунна хийцалуш бац. Цкъа цо хийциний мохк, масалан, Делан дуьхьа, хӀижрат деш, бусулба мохк бу аьлла дӀавахана. Иза хӀижрат, и хӀижрат ахь дуьйцуш дерг. ТӀаккха иштта меттехь, вай ма-аллара, хьажа гӀотта а веш ю, кхечу хӀуманна гӀотта а веш ю, амма хьайн мохк хийца йиш яц кхин цхьа оцу хийцинехь. Масалан, боху, хӀинца хьо Нохчийчуьра дӀавахана-кх Европе, Америке, кхечу махкаш, масалан. Хьайн Ӏе ца витина, я цхьа бахьана хилла, лечение вахана, тӀом баьлла, кхидерг хилла, иза хӀижрат лоруш дац. Хьан мохк мохк болчу дӀаболуш бац. ТӀаккха хьо ахь цигахь 100 шо доккху, хьан мохк Нохчийчоь хир бу. Масалан, боху вай. Иштта хьал ду цунах. Валлаху аӀлам. Масала, Мисрахь кхана Ӏийна марха лоцуш ду, кхузахь Ӏаш хилча, кхузарна тӀе ваха везий, кхузарна тӀе ваза везий, я Сауди аьлча тӀе вовш, товш кхана марха. Делахь, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, баракаллаху фик. Вай хӀинца хьахдира иза, масалан, муххале Сауди цхьана поезд тӀехь йолуш меттиг хилча, тахана Сауди тешаме, дукхах тешаме ю Мисрел, масалан, боху вай. Мисрехь и хьош меттигаш ю яц, аса царна дӀахьаьжча гур яц, чан дукха чӀогӀа йолуш. Ткъа цунах Мисрехь вайна хууш иштта меттигаш яц, марказаш яц цу хӀуманна специализироваться деш. Елахь а гӀийла ю-кх уьш, хӀума ю цигахь цхьацца. Елахь а гӀийла ю-кх уьш, масалан. Прозевать дина хила мега Мисричу, наб кхетта. Ткъа цундела беттаза гинехь муххале а Сауди гена яц Мисран, то есть иштта поезд тӀехь а ю иза. Ткъа цундела марха царна беттаза гина хилча иза вайна тоам бу, ткъа цхьана меттехь иза гина хилча массанхьа лоцуш а ду иза, дукхах болчара ма-аллара. Валлаху аӀлам. Цхьа кхечу поезд тӀехь йолчу, гӀо цхьа Америка йолчу агӀор, Австрали йолчу агӀор, цхьа иштта хилча-м ша дара иза. Амма тахана иза герга а хилча, йистехь хилча, иза марха кхабар гӀоле хир ду, хӀунда аьлча мархи бутт чубаьлла, ткъа я марха дита деза хьан, я марха кхаба деза хьан. Ткъа муха а дича, марха ниет дина кхаьбча, вуьсур вац кхо мел кӀезга. Валлаху аӀлам. Оцу жайнеш тӀехь гинарг, хӀинца жайнеш дохуш хиларг ву яра, жайнеш тӀехь гинарг суна сурат аяташ ду, юкъера цу тӀехь тӀетоьхна цхьа кхечу нехан цӀераш а ю. Это будет искажение аятов Аллаха, ас искажение ю аьллера, иза керстанал ду аьллера, ас нийса аьлла. Делахь цу тӀе цхьацца хӀуманаш суна аяташ язду цара, цу юкъа цхьа треугольникаш юьрг, цхьа бӀаьргаш дуьрг, масалан, цхьа цӀераш язду, цхьа хӀуманаш язду, цхьа хӀун язйина хьажа веза цигахь. Цхьа просто доӀа язйина хила мега цо цӀий хьахош, масалан, хаа ма ца хаьа вай цо цигахь язйинарг хӀун ду. Цундела тала деза-кх иза, муха дича, валлаху аӀлам. Всё, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Гочдархо палки бохуш ву бахьана. Таравихь динчул тӀаьхьа къиямул-лайл ламаз дан мегар ду. Мегар ду, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Къиямул-лайл дан йиш йолуш ду, терахь динчул тӀаьхьа дан йиш йолуш ду ламаз. Шен витр ламаз дӀа а теттина, шен къиямул-лайл дийр ду, цо цхьа галдаьлла ма дац. И окху чу язъеш верг вуй, цо, кху чохь яцара шуна иза, и гугле. Де, YouTube чохь яра иза. YouTube чу язйина хилла. Цхьа сразу. Так, Турцехь кхана лоцуш ду бах, кхана Ӏийна дуьххьара марха хир долуш, ас хӀун дан деза, тахана лаца деза я маслахьатан? Вай хӀинца элира-кх иза. Иза Миср долчу юкъе гӀур ю аьлла хета-кх вайна Турци. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Уьш по расписанию, со гал ца ваьлла, обычно Турцис по расписанию дӀайогӀуьйтуш яра иза, ца хаьа суна баккхий шарахь хӀун дина цара. Ва фика баракаллах. Делать дуа перед разговением нужно строго после азана или же можно за 5 минут до азана? Дуа ша основгахь азан далале деш ду. Перед ифтаром. А азан Аллаху акбар ма аьлла ифтар ян езаш ю. Кхетий вай? Цундела ша дуа ламаз хан хилла, за 5, за 10, за 15 минут ваха хаьина, хьан дуа деш вехха хьо, масалан. Цу да азан Аллаху акбар ма аьлла сразу марха достахь. Валлаху аълам. Иштта дена. Можно ли класть таблетку под язык во время поста, боху? Так, кхана марха ду вайн, иза элира вай. Ша и молха, масалан, еша а еший, иза муха дийча, иза молха еш йолу молха иза елахь цхьа. Ша цхьана хӀуманна латтош, ешаш йоцуш хилчам цхьа галдаьлла ма дац, я. И молха ша еша а ешна, расщепиться а дина иза, иза дӀа кийра кхочуш хилча, иза мегар дац, дукхах болчара магош дац иза. Иза йоам яар санна хир ду, цундела марха дестинчул тӀаьхьа яа иза иштта йолу молха. Мархин бутт тӀекхаьчча, мархин бутт тӀекхаьчча, масалан, тӀекхаьчча а вовшах поздравить бан мега аьлча. Ибн Раджабо хӀун боху цу хьокъехь? Делан Элча, алейхиссалату вассалам, хьахдора боху мархин бутт тӀекхаьчча. Ша шена хьахдора, или, ну, хьахдора боху цо иза. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис чохь: «قد جاءكم شهر رمضان», аьлла. Хастам, тӀебеа шуна, тӀебеа шуна мархин бутт аьлла. ТӀебеа шуна мархин бутт, شهر مبارك, беркате бутт тӀебеа шуна. «كتب الله عليكم صيامه», сийлахьчу АллахӀ Дала марха кхаьбинчарах дойла шу аьлла. Иза Делан Элчано, алейхиссалам, хьахош хилла аьлла деана. Цундела цхьа галдаьлла хӀума дац мархин бутт тӀекхаьчча кхаъ баккхар, хьехадар, дийцар, даржадар, репост яр, там, не знаю, статус тӀехӀиттар, цхьа галдаьлла хӀума дац. Иза мухӀли суннат ду. Валлаху аълам. ХӀаъ ду, кхана, Саудис дӀакхайкхина, кхана дуьххьара марха ду аьлла. Баракаллаху фик. Сафат. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Арахь шийла йолуш куртка лело мегар дуй йижаршна боху, нагахь санна куртка шуьйра елахь. Белш тӀеяьлла а йоцуш, йижаршна юкъахь бу къовсам дӀабоьдуш, иштта хӀусамдайша чӀогӀа дихкина ду баха хӀусамнана куртка лелор яц аьлла. Могушалла эшош меги те химар йоьхна лела арахь шийла йолуш. Баракаллаху фик. Ша, масалан, духар дуй, духар, куртки башхала яц, я духарра, и тӀелетта ца хилчахьана мегаш ду иза. Масалан, цхьаболчара, хӀинца и белш тӀе ца яха, хӀинца тӀелетта йолу куртка хуьлу, хӀинца рубашка санна, иштта тӀелетта йолу куртка мегар яц дийла. Уьш цхьа йоккха куртка хуьлу, шуьйра а йолуш, там, не знаю, капюшон йолуш. Цхьа белш цхьа Ӏама тӀе ца йоккхуш, масалан, мухӀли дех шор деш йолу куртка, иза мегаш ю, цхьа галдаьлла хӀума дац. Цхьаболчара, масалан, куртка ши тӀелетта хилча, жима хилча, цхьа женский куртка жима хуьлу-кх, масалан. Иза чухло юху, коча чухло юху, тӀехло, масалан, химар юху или же Ӏибая юху. Иза тӀаккха гуттаре дика хуьлу иза, масалан, цо дегӀ тӀе а ца латто, я цхьа Ӏама ца до, и цхьа белш цхьа Ӏама тӀе ца йоккху. Иштта хьал ду. Цундела Коьртаниг хӀун ду, и духар тӀелатош ца хилар. Оцу куртко подчеркивать деш ца хилар, и цо тӀелатош ца хилар. Цхьаболча цхьара саса, цхьа хӀума запустить йой. Изза, масала, куртка юкъа, куртка тӀе йолу химар юкъа, масала. Коьрта тӀе йолу вахтош йолу, масала, духар лелочу меттехь эр ду кхой. Духар доккха йолу туьлкъа цу тӀе йолу, масала. Цхьа а белш тӀе ца йолу цунна, цхьа Ӏамма тӀе ца йолу цунна, масала. Хьанал долчу а леладичхьана цхьа галдаьлла ма дац цига, валлаху аӀлам. Фарз ламаз деш Фатихьатан тӀехьара муьлха сурат доьшуш хуьлу? Бисмилла. Бисмилла доккхий. Фатихьатан тӀехьара муьлха сурат доьшуш бисмилла доккхий? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах. Бисмилла доккха. Фатихьат доьшуш хенахь муххале Делан Элчан суннатехь деаниг бисмилла меллаша дешар ду. Сурат доьшуш хенахь бисмилла сурат санна деша йиш йолуш ду. То есть, «Бисмиллахир-рахманир-рахим, ват-тини ваз-зайтун» аьлла дӀадоьшу хьан, масалан, шен бисмилла доккхуш. Валлаху аӀлам. Иштта хьал ду боху цо. Так, со хаттарш жоп. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Уша, хьажа, например, таравихь ламаз дар, таравихь ламаз. ХӀусамнаница бари ахи? А? Мегаш ду дерах. Цхьа а галдаьлла ма дац. ЖамаӀатаца ду? А, хьай, масала, межиг дацахь, кхидерг дацахь, Ӏеха дечул а, жамаӀатехь деш, витр, пхьуьйра ламаз дан йиш ю, терахь ламаз дан йиш ю. Ткъа, масалан, ахь, цунна шена Къуръан деша карах ца далахь, масалан, ахь Къуръан доьшахь, хаза доьшахь, дика доьшахь, мухӀли хьоьца дан йиш ю. Уьш терахь чохь деш хилча, суннаташ ма дуй уьш муха дича. Цундела ша дар гӀоли хир ду, цунна шен Къуръан доьшуш, шен цунах ала, ша дешча гӀоли хир ду иза, валлаху аӀлам. Ну, хьо саге хьаьжжина ду иза, тахана ша терахь ламаз ша дича гӀоли ду, я жамаӀатехь дича гӀоли ду аьлча, адаме юхадоьрзуш хӀума ду иза муха дича. Амма ша Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дуьххьара жамаӀатехь дина, иза юха чоьхьа ваьлла, чохь а дина цо иза, то есть и фарз хилар кхера а велла, чу сеца, чохь дина цо цул тӀаьхьа терахьанаш, масалан. Дуьххьара арахь деш хилла цо, цул тӀаьхьа чоьхьа ваьлла, чохь дина цо терахьанаш. Цундела, иза иштта, вуьшта дан йиш йолуш ду-кх, валлаху аӀлам. Масала, уша, хьуна, допустим, цхьа нийсо хир ду, мержиг чохь воцу. Хьо мила мнение чохь ву, жамаӀатаца цхьаьний дар дика хир хьуна, я по отдельности? Межиг чохь бая? Чохь хьо нийсо хир, чохь ву хьо, допустим, таравихь деш, чохь нийсо хир хьо. Ну, иза хьоле хьаьжжина хир ду, тахана, масалан, вежарий вовшах кхетта, масалан, цхьана суьйранна вовшах кхетта, иштта хьал далехьа, цхьаьний дар гӀоли хир ду иза. Цхьаьний дар гӀоли ду иза. Ӏумар са, радияллаху анхӀу, вовшах тоьхна-кх нах, масалан, отдельно лаьтташ хилла хӀора ша-ша, жима жамаӀат шина а хилла, отдельно а хилла, ткъа цо, масалан, маслахьатана, цхьана межа чу шен, иза, масалан, Далла тӀеверзарна а гӀоли долу дела, иша вовшах тоьхна, цхьаьний дайтина-кх цаьрга, масалан, ламаз. Вуьшта адаме юхадоьрзуш ма шена, шен, ша дича гӀоли хетачул цхьаверг, масалан, шен, ойла тӀегӀарна, кхидолчунна, иштта хьолехьа ша дича дезо хир ду цунна ламаз, валлаху аӀлам. Цундела жамаӀат дан деза, я ша дан деза аьлла билгал ма дац цигахь. Амин, ва ийяка, баракаллаху фик. Так, ваха, раз къамат дуьйцуш мила ву. Брат, витр первым делать или после тахаджуда, но если ты не сделал после ночного намаза. Витр тӀаьххьара ламаз ду. Дийнахьа витр тӀаьххьара ламаз ду. Цул тӀаьхьа цхьа а ламаз дан а дац. Цундела: «ИджӀалу ахира салатикум минал лейли витра», аьлла Делан Элчано. ТӀаьххьара шаьш деш долу ламаз витр тӀаьххьара дерг делаш аьлла. Нечётный болу ду-кх иза. Витр один хуьлу иза, кхоъ хуьлу иза, цхьа ракаӀат хуьлу иза. Иза, витр ламаз ду, иза тӀаьххьара деш дерг ду. Ламаз дӀадерзош деш ду иза. Ткъа, масалан, Делан Элчано хӀун аьлла? «Салатул лейли масна, масна», аьлла цо. Буьйсанна деш долу ламаз шиш ракаӀаташ ду шуна аьлла. То есть уггар гӀоли дерг шиш ракаӀаташ дар ду. Масалан, шаьш Ӏуьйра ламаз хан хиларе кхералахь нагахь санна, шу Ӏуьйра ламаз хан тӀекхачар кхералахь, витр дина дӀадерзадойла аша, шу буьйсанна деш долу ламаз. Цундела, витр ламаз тӀаьххьара ламаз ду. Валлаху аӀлам. لا وتران في الليلة аьлла Делан Элчано. Ши витр цхьана буьйсанна деш дац шуна. Цхьаъ оцу дийнахь, кхин деш дац. ГӀазкхийн мотт, так, туда-сюда, гӀазкхийн мотт дийцина. Делахь, гӀазкхийн мотт соьга бохуш делахь, яра вай галбаьлла болу мотт бу-кх хӀара. И дешнаш юкъе къуьйсуш Ӏадат ду-кх вай. Дика ма дац. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ХӀун деш ду шу, муха Ӏаш ду, муха ду хьал? Алхьамдулиллах, баракаллаху фик. Дала декъал дойла, мархий бутт санна. Амин, амин, ва ийякум, баракаллаху фик. Дала яра кхаба Ӏамалехь, Ӏибадатехь садогӀийла. Со хӀун хатташ вара, яра, витр ламаз хӀинца ахь, масала, тӀаьхьара хӀинца и кхо ракаӀат дац, деш, и кхо ракаӀат цхьана ламазаца дар дезо ду аьлча хезира суна. Иштта цунах лаьцна ала. Делахь Ӏайшатага, радияллаху Ӏанха, деана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цхьаъ деш дара, кхоъ деш дара, пхиъ деш дара, ворхӀ деш дара аьлла меттиг а ю еана. Амма дукхах дерг кхоъ деш хилла аьлла деана ду иза. Кхоъ деш дара. Иза цхьа постоянный дерг ду-кх иза кхоъ деш. Цхьаъ деш хилла, кхоъ деш хилла, пхиъ деш хилла. Амма дукхах деанарг иза кхоъ дар ду. Цундела кхоъ, иза как основа ю-кх витрангахь. Кхоъ деш хилча, цхьаьний деш хилча, цхьа аттахь доьшуш доккха иза. МеркӀаш ламазах тера а ца деш. Валлаху аӀлам. Ас муха боху, кхо ракаӀат дуй, цхьана ламазаца, цхьа ташаххуд доьшуш, кхо ракаӀат дар. И боху ас, и боху ас. Хьо кхоъ деш вуй, кхоъ деш волчу хенахь цхьа аттахь дешар суннат ду, гӀоли ду. Цхьа аттахь дешар. ТӀаьххьара цхьа аттахь доьшуш. То есть меркӀаш ламазах тера а ца деш, тӀаьххьара цхьа аттахь доьшуш, кхо ракаӀат до ахь. Иза муха цунах, иза асли бух бу витрангахь. Цхьаъ дан йиш ю, ша цхьа ракаӀат. Кхоъ дан йиш ю, цхьа аттахь доьшуш. Пхиъ дан йиш ю, амма массо а хенахь деш хилларг кхо ракаӀат дерг ду, дукхах деш хилларг, валлаху аӀлам. Всё, Аллах реза хуьлда, джазакаллаху хайран. Ва джазака, баракаллаху фик. Так, иза даккхий хаттарш. Цхьа хаттар дара суна, хаа лаьара цхьадолу хӀума. Шайна хеташ я шайна жоп дала хууш кепара жоп делча кхетам хир бара цунах. Масалан, дин бахьана долуш бусулба ваша дӀавигча, Ӏедало и ваша Украине хьажо. Цхьаболчаьрга харжам байта цара, Ӏедало набахте воьду хьо, я Украине воьду хьо аьлла. ТӀаккха цхьаболчара набахте ца хоржуш, Украине хоржу. Уьш цул тӀаьхьа Украине дӀабуьгу. Сан хаттар ду иштта, и харжам бан мегаш дуй те царна? Динехь дин бахьана долуш дӀавигна ваша Украине вахийта Ӏедал дахьар хӀун бахьана ду те боху. Аха, типа, уьш бига бахьар хӀун бахьана ду те боху. Шайн кара герз кхачахь шаьш дойур ду аьлла кхерам хила безаш бацара церан? Делахь бан бара, бусулба вежарий балха ара боху, цара кара герз а лой, я вежарш шаьш гӀийла гайтар ду те, ду дера-кх? Хийла иштта дӀабигна вежарш галбевлла шайн динех боьхна меттигаш ю-кх Нохчийчохь. Уьш нийсонан тӀера арабовлар хӀун бахьана ду те? Делахь чӀогӀа лазаме хаттар ду ахь делларг, бакъдерг аьлча. ЧӀогӀа лазаме ду, дийцича дийцина вер воцуш хаттар ду. Да, иза хаттар дац иза, боккха бала бу-кх иза. ТӀаккха тахана, масалан, и цара хӀун бахьана ду те, масалан, вежарий цига чу кхийссар, тӀаккха церан бакъо ярий те аьлча, цара бахьана уьш чу кхийссар, цара герз а делла, уьш балха арабахар, уьш Украина чу кхийссар, царах кхерамазалла шайна йолу дела, боху цара уьш ара. Царна, цаьргара кхерамазалла яцахьара, цара уьш цкъа а богӀур бацара ара, я балха а богӀур бацара ара, я Украине буьгур бацара. Цхьаъ вигича, шиъ вигича, кхоъ вигича, 10 вигича, цара цхьа хьашт доцург дича, илла а билла а богӀур бацара цул тӀаьхьа. Кхетий вай? ХӀунда аьлча тахана адаман дахар деза-кх, и ду-кх. Дахар дезар ду, валар ца везар ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Керист нах шуна жӀаьлеш санна тӀебетталур бу шуна аьлча, тхо кӀезиг долуш хир ду иза, я Расулаллах, хир дац шуна аьлла цо, шу дуккха хир ду. Амма шуьгахь лазар хир ду аьлла цо, вахана бохуш ду, лазар хир ду. ХӀун лазар ду иза аьлча, дуьне дезар, валар ца дезар. ТӀаккха цундела я валар кхерар. ТӀаккха цундела и ду-кх вайн тахана даханарг, диснарг. Масалан, тахана шен дин эхарт дӀадург-кх наха, масалан. И шен дуьненах вала ца лууш дуй. ТӀаккха тахана, масалан, хӀан, нуьцкъара вигна, вигча бехказло хир ю вай, бехказло хир яц ца бан нуьцкъара вигнехь, масалан. Ткъа набахти икрахӀ ма ю, муха дийча, то есть дика хӀума дац иза. Ткъа цо набахти харжар гӀоли ду, Украина харжар гӀоли ду аьлча, иза цуьнга муха дийча, цуьнга юхадоьрзуш хӀума ду иза. Ткъа набахти вахана шен собар кхачахьа, алхьамдулиллахӀ. Ткъа ца кхачахь, масалан, нуьцкъара дӀавуьгучун ала хӀума ду аьлча, ала хӀума дац, амма цига дӀакхаьччул тӀаьхьа хӀуъа дина кӀелхьарвала везаш ву иза. Я дехьа чу ваьлча, я дехьа ваьлча, то есть сдаться дойла цо, я ша шена тоьхна цхьа, масалан, цхьа галдехкан больнице кхаьчна, нахьур ара волийла иза. Я оцу Делан мостагӀа шена тӀейогӀуьйтийла цо, масалан, боху вай. Дуккха агӀонаш ю цигахь, я вада йиш ю цигара, мел кӀезга вада йиш ю цигара, дика ду хьан хьо, да, цхьа дискомфорт хир ю хьуна, но хьан са кӀелхьардехкан хир ма вуй хьо. Тахана, масалан, цец инзар вуьйлу хьо оцу нахах, масалан. Хьан адама, хьан кӀанта ахь кхиъвина волу 20 шо, 22, 25 шарахь кхиъвина волу кӀанта, тахана чу кхуьссина вен вуьгуш ву. Хьуна хаьа иза вен вуьгуш вуй. Адам дист ца хӀокху. Адамо гӀара а ца доккху иза. Адам дӀадада а ца хьожу, адам шен кӀант кӀелхьарваккха а ца хьожу, дӀавахийта а ца хьожу. Муха цхьа уьстагӀ муха хир бара урс хьакха дӀабуьгуш болу? ХӀан, дӀалу, хьаэца шайна вала, дӀало цара шайн кӀант. Цунах цец вуьйлу хьо. Оцу нанош, цул тӀаьхьа юха статус тӀе гӀиттош, белхаш, къа а хета хьуна царах. Ахь дӀавелла ма ву хьайн кӀант, масалан. Ма лун хьо, ва тӀом болчу хенахь ма ца лора вай уьш, масалан, до керистан дуьхьал ара а бевлла вай нохчаш тӀом бечу хенахь ма ца лора вай уьш тӀам тӀе дӀа, масалан. Я уьш кӀелхьарбоху, махка дӀа Европе а боьлхура, кхечанхьа а боьлхура, кхечанхьа, тахана хӀунда ца боьлхуш бу уьш? Масалан, боху вай. Шен кӀант кӀелхьарваккха ца веза. Жоьжахати вуьгуш волу кӀант, я цӀерг кхуссуш волу кӀант, нах цӀе жоьжахати ма юьйцуш яц вай. Вен вуьгуш волу кӀант эр ду-кх вай. Тахана вир тӀе а хаавина хьан кӀант дӀавуьгуш ма ву, вен. Ма де, молчать ма де, цхьа хир дарий, хӀунда аьлча динга хир дарий, чу кхуссахь бала хир буй, гӀар даккхахь бала хир буй, хьуна бала хилла, хьан кӀант вен вуьгуш ву. ТӀаккха хьо ма хила, хьо ма хила иштта. Ду дерах тахана вай бехк болуш ду-кх иза. И гӀийла хилар бахьана долуш ду-кх иза. Тахана иштта вай бацахьара, хьуна, хьо вуьгур ма вацара цхьаммо. Вига баьхкича хенахь дуьхьало яйш ма ю цунна, мел кӀезга а шен сийларвеш ма ву иза. «Ман къутила дуна малихи ва Ӏирдихи, фа хува шахӀид», ма аьлла Делан Элчано. Шен сий лардеш, шен даьхни лардеш, шен са лардеш, дӀакхелхина волу саг шахӀид ву аьлла Делан Элчано. Делан некъа дӀакхелхина ву иза. Тахана, масалан, хьуна чу лилхинехь, я хьо дӀавига баьхкинехь, хьо нуьцкъара дӀавига бохуш баьхкинехь, дуьхьало ен царна? Хьо дуьхьало я къонахалла хьайгахь дацахь, вада цигара, масалан, ма вейтахь хьо, ма кхосситахь хьо чу, масалан, боху вай. Тахана цхьа цец вуьйлу хьо, Дела, нохчий, къонахаллий, тӀоммий, ва къаьхьадий, вай санна берш бакъ бац бохуш, йилаш бу вай. ХӀокхахь дӀахьаьжча, цхьа дан товво чӀогӀа кхерадина, цхьа терпилаш а хилла, и суна ца хаьа, и оццул цӀех дӀадоьлла тӀехь вай иза. Суна ца, хорошо, кегий нахам дика ду, цхьа церан дахар ду тӀехӀоттина дерг. Церан дахар ду кӀелдоьдуш дерг, масалан. Там ши гергара нах там хьийзабайта ца лаьа цунна, цхьа оправданиш ю бохуш, цхьа хӀуманчу хуьлуги, со дӀаводахь, со водахь гергара нах. Цхьа а гергара нах, цхьа а ма хир дац. И гергара нах шаьш хьийзабахь дӀабахча бевлла, масалан, боху вай. Хьай хьо жоьжахати кхоссийта, я, масалан, хьо дакъаза ваккхийта йиш ма яц ахьа, масалан, боху вай. Ахь деш ма дац иза, Ӏедало деш ду иза. Оцу гергарчу нахана деш йолу хьовзам ахь беш ма бац, гергарчу нахана, Ӏедало беш ма бу иза. Ткъа цундела хьо хьайн са кӀелхьардаккха хьажа везаш ву. ХӀан, хорошо, дика ду, иза цунна выбор хала ю, оцу кӀентан выбор хала ю, олу вай доьналла, къонахалла, там нохчалла, кхидерг, кхидерг хьалдоккху, дӀа ца воду-кх иза, масалан, гергара нах хьийзор бу олий. Ва цунна да а, нана а, ваша а ца Ӏа вац цунна, масалан. Уьш бац нохчий. Цара кӀелхьарваккха мегаш вац шайн кӀант. Я ца уьш дӀабаха мегаш бац шайн кӀант эца. Ма байийтий шайн нах, но Украине чу а кхуьйсуш. Ва хӀинццалц понташ ечу, ва бохуш, вай Ахьмад-Хьаьжа мел вай кӀелхьарваьккхина бохуш, дуьйцуш дара вай, масалан, боху вай. Ткъа хӀинца мича бахана уьш? И церан Ахьмад-Хьаьжа мича вахана? ХӀинца дӀадаьлла иза. Бицбелла 20 шо даьллачул тӀаьхьа юха а нохчий байа безаш бу, масалан, тӀаме кхуьйсуш. Тахана ах къам дедийна, 5000, 500 эзар адам дедийна, тахана юха а кегий нах, зударий дӀахецна вай, блогерш бина, масалан. Арара туристаш хьан чу бахкош бу, хьан кегий нах бай, дӀа чу кхуьллуш бу. Ткъа хӀун юьсу цунах, масалан, оцу къомах хӀун юьсу ойла йиш? Хьан зударий акхабевлча, арара туристаш чу бахкош хилча, хьан кегий нах бойуш хилча, масалан, эзаршкахь байина уже дӀабигина нах. Масайтта эзар саг ву дӀавигина, масалан. Муха лиъ шай лай ма бац цара дӀабуьгуш берш. Аша тидам биний, сотрудникаш бац шуна цара дӀабуьгуш берш. Цара дӀабуьгуш берш кегий нах бу, 20 шо кхаьчна, 22 шо кхаьчна, оха кӀирнахь маса вигна, вай чу кхуьссира уьш, маса Арбашев Ӏусман, кхивег ма хаури. Уьш шай магӀарехь болуш ма бац цара дӀабуьгуш берш. Шай магӀарехь берш. Шайн магӀарехь болу 30 эзар ву бохуш ма варий уьш? Шайн 30 эзар чу а кхоьссина шайн байъаш уьш, масала, уьш бойуш бац, аша тидам бинехь. Бойуш берш кегий нах бу, 20 шо кхаьчча, 17 шо, 18 шо, 18 шо кхаьчча. Бухкуш бу уьш 50 тысяч, 100 тысяч нах, буркуш бу уьш группиш чохь шуна дуьйцуш товш дацахь, лай санна буркуш бу ерш. Нохчи бу, нохчи буркуш бу. Кхетиш? Цундела иза вай бехк бу аьлча, вай бехк бу дера кхуза. Вай вешан бехк а бу, вай гергарчийн бехк а бу. Тахана иза и къурд бина дац, я правозащитникиг ца ала, я цхьа СМИ-г ца ала, я цхьаннахь гӀара а ца доккху, я цхьаннахь телефон ца ту, я цхьа хӀума ца до, я ахча делла кӀелхьарваккхеш хуьлу 500 тысяч, 700 тысяч, миллион бохуш. Я шен кӀант просто молчать деш, вейтахь цо дӀа а вуьгу. Цул тӀаьхьа ши бутт баьлча, важа пропал без вести ма хуьлу, цхьа жетон яц, цхьа хӀума яц. Пропал без вести хуьлу. Цул тӀаьхьа статус хӀитто, Дала гечдойла, Дала декъало, белха боьлхуш, нанош и запись хӀитто. Ва субханаллах, ва цхьа бахьана леладичхьана девлла ма ду вай. Аллах Дала бахьанаш, валлахи, Аллах Дала ма яттакъилла яжӀал лаху махража. Делах кхераш волу сагана Аллах Дала аьтту луш а ма бу. Делах кхераш волу сагана Аллах Дала аьтту луш а ма бу. Дуьхьало йинчун Аллах Дала и сийлахь веш ма ву. Вайн ган ма гина, масала, дуьхьало йина, вахь легинарш бу, дуьхьало йинарш бу, бевддарш бу, дуьхьал чутоьхнарш бу. Аллах Дала уьш сийлахь беш дӀадерзадо. Цундела иштта хила мегар дац. Иштта хила мегар дац, ткъа цундела шен дахарра уггар хьалха шен дин, шен дахар хьалхадаккха дезаш ву бусулба саг. Шен цӀий, шен динел дезох цхьа хӀума дан а ма дац. Тахана цундела иза ахь ваха а вахана, ахь оцу еркел Путине унитаз дуьхьа дӀалуш хилча, суна ца хаьа, падигаш. Нохчи кхин хам боцуш, кхин сий доцуш хила техьа вай? Оцу модашкахь, оцу хотташкахь ца гина шуна цара лелош дерг? Леш бу кхин кегий нах, я ом тӀехьаш яц, я цхьа хӀума яц, уьш просто чукхуьш бойуш бу. Кхин дукха дийца ца лаьа суна. Аллах беркат дойла вай мархи баттан. Баракаллаху фик, Аллах реза хуьлийла, Абу Дауд. Джазакаллаху хайран. Пхьуьйра ламаз тӀехь витр дина дӀавижина, хьакха буьйсанна самаваьлла тахӀаджуд дича муха хир ду витр? Витр ахь динехь, ва алейкум салам ва рахматуллах, дӀа а вижина, хьалха хьахдира иза, витр ахь дина хиллехь нагахь санна, хьо буьйсанна самаваьллехь, просто суннат дийр ду-кх ахь. ТахӀаджуд ца олу ахь цунах, витр ца олу ахь, цхьа хӀума ца, просто суннат дан йиш ю, ахь витр суннат дан йиш ю, ахь просто суннат ламазаш дийр ду-кх ахь. Валлаху аӀлам. Иштта хьал ду шуна, баракаллах. Так, сан леррина хан дӀайолуш лаьтташ ю шуна, кӀентий. Сийлахьчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала мархи бутт а вайн беркате бойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай хӀинццалц ца йина йолу Ӏамал тӀе АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Вай хьалха хьеха ма-дарра, вай эфирша, иншаллах, хаттар жоп луш вай дӀахьур ю, юха хӀора дийнахь а мархи баттахь эфире хьовсур ду вай. Мархи баттан леррина вайна цхьа пайда а хир болуш, 20 минотехь хилла, ах сахьтехь хилла, иншаллах, тахана ойла а йина цу хӀуманна. Вай канал чохь хаам бийр бу. Хьалха шарахь марха хан, марха даста хан тӀекхачале цхьа ах сахьт хьалха иштта эфир еш хӀума дора вай. Хьехам беш эфир еш хӀума дора вай. Иштта хӀума дан хьовсур ду вай окху шарахь. Баракаллаху фикум, АллахӀ реза хуьлийла шуна, джазакумуллаху хайран. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. АллахӀ реза хуьлда, баракаллаху фик, ахи.